lengmang cang ko nain. Sa. Keimah nih ka vun in welcome hna le maw? A la cang ko. A la cang ma. Got it. Hello, good evening. Rungtlang au thong in lunglawm tein kan i don ṭhan hna. Nihin he Friday, kanmah US on Friday si. Kan dam po cun Friday zan le Sunday zan he live kan rak thlah tawn mi si. Tuzan zong kan zoh ṭhan mi unau hna nan zapi cungah unau tafar hoi le kom te nan zapi chung kan i lawm timi te kha hmasa vun chim ka duh mi si. Kan theih bantukin nifatin te kan ram cu ral kan tu cuahmah ko. Atu hi timit operation tiah kan ti lai cu te. Hakha le Thantlang karlak timit ah Kawl ralkap Kawl ralhrang keimah cu khuachia tiah ka mi hna si khuachia hna zarh thum chung timit hlei donh ding an i thawh i kan ralkap ṭha hna nih kham hna hlen donh kho rih lo. Nizan ah CDF Hakha nih kan bochan taktak mi le kan dawt tukmi kan ralkap ṭha simi kanmah ralkap mi cun LG tiah kan auhmi si tlangval ṭha mino te nih nunnak kan liam tak. Ralhrang pawl nih an kahmi 60 mm an ti ti letnet-ci kan ti lai cu in an kah i makha aa dornak thing kha kah an kah i a khen i an nunnak liam. Kan ngaihchia ngai ngai i online tete zong in tampi nih ngaihchia nan langhter. Tutan ral kan dohmi kan tei lo cu si kho bak lo. Atu ah CDF Hakha lawng te nih minung hlei thum hlei li nih nunnak an pek cang tu kum kum khat chungah. Cun a khong aa hlemi tampi an si rih. Kan tei hrimhrim hau. Khatlei kan ngaihchia tuk, asinain khatlei in kan ṭang hna lai. Kan ṭhul hna lai lo. Hmai kan fong chin lengmang lai. Ramleng ummi hna vialte, unau hna vialte ṭang chin u si timi te kha donnak bantuk vun chim pa in ka vun tan ta duhmi si. Tuzan le hin special guest sawmmi hna he screen an van hmuhmi hna hin si. Hika hin kan pa simi Evan Evan AB Zotha te Zathang kan ti lai lai holh cun caan sunglawi kan pek caan kan lawm taktak. Cun hika hin keimah nih cun Pa Ngun tiah hawikom sinan ka mi si Matt Ngun Tling ti si. Anmah nih an rianṭuan mi tein sining te zong hin tling deuh tein theihter an vun i tuah lai i hmun dang ka dang ahcun an live an i thlap pah vaurawng te hna zong hmuh peng mi si. Sinain kan mah Hakha i kan break kan te lai cu ti bia rak ngai lengmang mi zong mi dang cio cio kan rak si kan theihter nak thar in an va tuah ṭhan te lai i tuzan ah caan an rak pek caah kan lawm tuk timi te kha kan pa AB le pa Ngun in cuang vun chim ka duh i atu cu kan program chung kan vun lut hna lai i cun biadang deuh ah si kanmah CDF Hakha hika i Rungtlang kan host Paris kha si dam sasai lo dam lo ruangah a rak kan telpi kho lo tuzan timi te kha vun thanh ka duh karlak ah zei song ah bia kan ruah hna lai. Tuzan hi solo zong kan van i tim lo a ruang cu hika in kan pa le pahnih an bia kha tam deuh ngai tu si timi kha kan van duh deuh ca khan bia biatak deuh tuzan cu ngai u si timi kan duh ca khan hla kha kan tenh ti lai lo. Hla cu nan theih tawn mi kha si tu lio cun kan hla hi a khat pah dih ngawt ko. Hlan sak ding zong he Lai hla he a tam liam lo ram hla zong he nolh lengmang kha si ko ca khan zarhpini tu kan rak nolh ve te lai timi kha chim ka duh i zaangfahnak tein ka pa AB nangmah kha theihternak vun i tuah ṭhan ding in ka vun in sawm. Ka pa na aw naa phih. Na aw kha na mic kha vun ong ta law. Na mic te kha. Okay. Hello. A thi maw? Na thei cang, a thei cang aw. Thei cang ti. Tukha zi bia ka chim tha lai tukha. Theihternak introduce na van i tuah ta lai theihternak te kha. Eh tha tha. Ai bai tha ti ta. Keimah nih maw ka tuah lai? Si nangmah te nangmah te khan aho dah ka si khua dah ka um ti bantuk kha cun i theihternak kha. Ka lawm ka lawm. Hello. Cun tuzin ah hi ba tu ka cam tha na ka pek i keimah zong hi Hakha CDF Ropiang hna cungah Pathian bia cawnpiaknak te hna caantha ka hmuhmi ka lawm ngaite. Keimah hi ka khua cu Lailenpi si. Lailenpi a si. Sihmanhsehlaw keimah ka pu Saikio hi Hakha Zangtha a si. I Hakha khuahlun ah ummi ka si. Ka pu hi. Lailenpi pawl hi Mirang Lailenpi pawl hi bawi a ngei lo. Bawi a ngei lo tikah kha keimah ka pa ka pu Saikio a unau pa hin Patui ti Lailenpi pawl nih thongkha le zakua thongkha le zakua hrawng ah kha bawi a ra lak. A ra lak i mah kha keimah ka pu kha thongkha le kum kha hrawng ah kha thongkha le zakua kum kha hrawng ah kha Hakha le Falam ah khi Zipe bawi DC a um i Hakha lei kha ca rak tel i na fale pa kum kha kum hlun ah ka rak kha na dihlak in rak ka pek u law sian in kai ter lai alakai sian in kai ter lai ee timi ca kha Hakha bawi pawl kha a hruk a hruk deuh si ca kha ah ka fale hi cuko ah ka tim i Mirang nih ka fale ka pa hi cuk cuk ka timi ta ti ama kha ka do lai ka duh lo ti Zipe bawi Hakha khua ka tlawng kha keimah ka pu Sai Kio kha Hakha bawi Santa Sante bawi si ba ca kha a hula na bakal i Hakha le Falam pek kha i bu a tuah i Zipe bawi DC rat kha mithali a kai a thah keimah ka pu nih hin. Cuti ah Mirang pawl nih kha keimah ka pu Saikio kha kaih awk aa tim tha awk aa tim ta caah kha Lailenpi ah va tli ti na u Lailenpi ah na nau um ko va tli ti keimah ka pu hi Lailenpi ah rak tlim i si. I keimah ka pa hi lampi ah Tongchia khua ah a hrin i lampi ah a paw he rapi rak tlipi lampi ah Tongchia khua ah a hrin i thla thum Tongchia ra ummi keimah cu vaipa ka thai a tlim ka si ti vaithak ti am kha sak pa i Lailenpi ra si. Oh. Keimah hi ka pu hi cu keimah ka ngah theu ah hi ka pi te hna hi Hakha holh lo i bia chim. Keimah Hakha holh tlawmpal ka thiam dau hi ka ngakchia ka te i ka pi nih kha Hakha holh lo i bia ka thawn lama caah kha tlawmpal cu ka thiam pah a tan pi le ti kha tlawmpal ka thiam duh. I ka nu hi cu Lailenpi nu si. Ka pa hi kalba tikah kha nupi a lak pei Lailenpi nu ka hni khun a si. Mah kha nupi caah ka pa ka nu cu Mara Lailenpi khua si ka pa hi Hakha ah a rami si ee ti kha chim ka duhmi si. Hi pahnihnak ah keimah hi papa pahnih fanu pahnih ka ngei i upa bik hi Khai Khai a si i Khai Khai pa ka ti. Mah kha Satai hmu Lailenpi ah tuan i Lailenpi nih Hakha a thial i sihmanhsehlaw tucu CDM a tuah bia caah kha khua a din ko. Cu hnu ah a vapa hi pastor a si. Cu kanmah MEC pastor a si. Cu a pahnihnak hi Dr. Sasa kha a si i a nupi hi Dr. Mary Sibawi MBBS a si ve. Sibawi a si ve. Cu hnu ah fa pali ngi ca Dr. Sa hi. A pathumnak hi nu si fa panga ngei. A upat bik khai khai zong hi fa panga ngei cang. I a lainu zong hi fa panga ngei ve cang. I a hning pa hi Dr. Saikyo Taluk ram ah MBBS degree a lak ve mi si. Dr. Sai Kio a si. A nupi zong hi Dr. a si ve. Khi khi mi a si. A nupi hi te Long Ga Zophe a si. Long Ga a si. Long Ga nu a si. Zophe a si. A phun cu Tha Tha Thung a si. Ti kha keimah kong kha tlawmpal ka chim duhmi a si. Ka lawm ngai. Satak na lawm taktak se. Mati sia cu Mara hole kan chim ahcun the right person na si kan i sawmmi hi Hakha bak dah rak si tinak sen thawh khinak te. Hi Hakha Rungtlang caah tuzan ah au ding hi hika hin event AB si lai i minung cu zeikin te lai phun le khua e kan thleidan e tinak kha si lo ti khan Pathian nih mah le chuahkehnak te a rak kan sermi cio Laimi kan si cun Lairam kha kan dawt khun ve. Cun Hakha chuak simi cu Hakha zong kha keimah nak cun a dawt deuh lai tiah ka ruah ko. E a tuzan ah siaherhnak bia tampi kan chim piak kan lawm taktak. Atu cu a Pu Ngun Tling kha ka van in sawm ve ta lai i a theihternak kha nangmah nih a ṭha na timi atu bantuk in te tling deuh te zong khan van i tuah khawh si timi te kha a ka van in sawm kha lawm. Siseh Pasiang lunglamak tampi ka nei tuzan caan hi bantukin ruah lo piin Rungtlang au thawng ah caan ṭha nan ka pek ve caah hika i rianṭuantu zaanghlei cawitu vialte a hmasa bik ah nan cungah lunglawmhnak tampi ka nei timi kha hmasa in van chim ka duh. Kei hi Vaurong lei ah khin tampi caan a hmang tawnmi deuh ka si le Vaurong hna tampi nih cun an van kan theih khawh men le mi tampi nih hika Vaurong background hmang in ka hong ṭhut tikah hin phundang in nan kan ruah lonak ding caah Vaurong le hika i Rungtlang au aw dong siseh a dangdang ka kip in hitin kan aunak hi zeidang a si lo lungrual lo via le Khrihfabu bantuk i ai ṭhenmi ruang khan si lo khan zeitindah tu tan i ralhrang kan dohnak hin thazaang kan neih khawh la ti ka kip i ṭan rak lak cio i cuticun mah le si khawhnak zawn te mah le zawn zam cio in ṭan rak laknak hmun cio a si ko. Cucaah cun hmun khat te ah lungrual tein rian a ṭuan ciomi kan si ko timi kha hmasa bik ah van chim hmasa ka duh le cun kei hi ka min hi Ngun Tling ka si le ka khua cu Tlangpi si. Cucun atu ka umnak hi USA ah ka um. Cun CNF ah hin atu hi economy director ka si. Cun Camp Victoria zong khin director ka tlaih piak hna. Cu lawng zong si lo na dang atu drone department hei ti bantuk cucun hriamnam hei ti bantuk pawl kha bantuk pawl kha kei nih hin ka tlaihmi an si. Cucun Chinland Club zong ah atu hi vice chairman 2 ka ṭuan cuahmah lio si. Wow. Cucu ka van chim khawh tawk si ko le si kan ram le miphun ca kha bantuk CNF lei ka rian ṭuannak kha a si le kha kha vial kha si rih ko seh ti introduce kha cu cun a dang in kan van peh thluahmah ṭhan te la mu tampi kai lawm. Siseh kan lawm taktak se Pu Ngun Tling mi tampi nih an theih lai tuzan kan zohmi hi si kan nih hi tuzan kan zohmi minung 170 hrawng tiang nan van si tlawmpal cun van karh thluahmah lai si kan lawm tuzan kan zohmi hna kan mipi nan cuang kan lawm tuk i Vaurong na hin zeitluk in dah Hakha CDF a rak dirkamh cang kan hnu lei ah zeitluk in rak au cang timi bantuk kha zapi nih theih si tlawmpal ah khan amah pa ngun lila zong kha kan vun hal ṭhan te lai ti zeizat dah a hmasa trip an ngah cun tutan zong ah teammate operation ti an van au i zeizat chuak timi zong kha kan vun hal te lai amah hmurka in a vun chuah tu kha kan vun ngan deuh te lai kan lawm tak tunai na vun chim na tlaih mi tam tak tak se hi tluk US kan rian tam lak ah minung pakhat nih khezatzat department dangdang na vun tlaih mi na fel bak tinak se pangwin kan lawm tak tak a hlei che in a hlei bak in theih va khin khe se tu lio i ram cha tuan timi cu theih is ko e ho ni la kha pek kha se lo te volunteer ba ken CNF e economy department lei sia CC lei kan tele te Chinland Club sia Vaurong sia hmun thum hmun li te cun amah CNF li la secretary hna na vun tlaih mi cu kan lawm tuk timi te kha keimah hmanh hawikom te kan si nain kan theih lomi pin lei ah rian a rak khinh tenak se kan i lawm taktak timi te kha vun chim ka duhmi si i biahalnak lei kan vun kal pa hna lai i ka vun luh hlan tiah chakhat te karlak te mipi sin thawng vun thanh ka duhmi cu se tunai ti kha ka hin Rosino an te zei phai se dollar 100 na rak kuat mi kan hmu timi te karlak vun ten ta lai lomnak kut vun bank pek se se CDF. kan ralkap ṭha LG nih nunnak a pekmi kha a vun zeitin te lai a tangmi family caah dollar 100 a vun pekmi si kan i lawm timi te kha vun chim ka duh. I kanmah nih official tein bulhnak ti bantuk kha kan rak tuah piak lo sinatein a siaherhmi hika ah kan zohmi hna nih khan zeitin lai Hakha CDF caah an an dit awk siseh cun atu i kan liam takmi kan ralkap pa caah siseh kutsam khawh si timi ti kha karlak vun ten ta ka duhmi si kan i lawm. Ik a si keimah cu si e kan pa kha ka pa AB tiah kan auh ko lai phun dang rak ruat hlah lo ti ka van i ziak deuh ka pa bantuk ah ka van i ruah mi sa khan a pakhat na hal kan van in duh mi cu Zeitin te lai a kan zohtu zong kan phundang ruat hna hlah seh cun nangmah zong na phundang ka ruat hlah law Laimi hi tuanbia kan rak theih lengmang mi hein a hlan lio ah hin cun bawi Laimi hi Pathian nih a rak in chiah ve mi hna nan pu le nan pa le kan te lai cu kan pu le kan pa le bawi kan te lai ma an rak um i atu Hakha dirhmun lawng ka chim mi si lo Falam le si zong ah te Hakha si zong ah cun Laimi miphun dang tete zong bawi phun ti hi a rak um hlan lio hin a rak um i an rak sual tuk hlan lio bawi cu an chia chia tuk sal hna in rak hrem tuk hna an tha lo tuk ti hi kan rak thei pah lengmang i cheukhat lam cun hlan lio bawi an fale pawl cun hi na minung hmanh i chuah te lo ah thlachuan co lo ah ti bantuk hna hi a chimmi zong um i atu khan nangmah khan a vun chim ve te khan Hakha bawi bantuk khan a vun si ve ma kha na pa le chan nih ahin ta atu i Laimi cheukhat nih mati bia an chimmi a hmaan maw? Keimah nih hin cun hlanlio bawi pawl zong Pathian nih a rak ser ko hna. Na pu hna kha na vun sim tikah a ralṭha bak cu. Mirang pi hna thah i vai that te ti bak ah min vun sak i atu bantukin nan khua le tiang va phaknak si mi duh lo mi ṭhawng mi ṭha Laimi bawi zong hi mipi rak kilhkammi hlan lio an si ko ti hi keimah nih cun ka rak pom ning si. Cheukhat nih cun chiatnak lei tampi zong chim i mah ti hi tah nangmah nih tin na hmuh cun Loki chan a rak si ko na tin Pathian nih a rak hman ve mi hna si lai tiah caan hin ka ruah mi tam ngai i nangmah nih hin ta hlan lio Laimi bawi hna he zeitin na hmuh hna timi ti kha na ruahnak te van kan chim piak ve kho hnga ma chim awk ṭha ma? Ka lam tuk ka lam tuk ko. Hi cun hiti hi a si lai. Mi cheukhat cu a pu le chan ah kha bawi a ṭuan i a sual ngaimi um tampi um. Cucaah a fale kha sual ngaichihnak ngei i Pathian kha a theih ve lo si ahcun thluachuah hmu lo. Atu ram ah Bawipa a si i thluachuah a hmu lomi paoh hi Pathian nih a thei lomi si ko. Keimah le tuai tampi ka hmu ko. Khutlang na belte ah ka lei lah le mai Pathian biatak ah a nunnak aa pek lomi Pathian a duh lomi chungkhar cu atu tiang hi thluachuah hmu ti lo. Dantat a si ko lai lai la. Cu a pahnihnak ah chim ka duh cu Jeremiah Jeremiah a ngan 31 sorry Jeremiah a ngan 31 a hme 9 29 29 ka zoh tiah hiti hi Pathian nih bia a chim. Cu caan ah cu caan a phak tikah cun mi nih an pale nih mitsur thei a thurmi a ei caah an fale ha a za an ti lai lo. Ahohmanh mitsur thei thur a eimi cu amah amah ha te kha a za ko lai. A ti. Ka chim duhmi cu bawi tinak ah hin a nu le a pa chan ah a pu le a pi chan ah mi sual ngai a va si zong ah a fale nih kha Pathian duh selaw Pathian rian tuah selaw Pathian nih a cohlan si ahcun a nu le a pa ha a thurmi a ei caah misur a thurmi a ei caah a ha a zam kha a fale a za ti lai lo. Israel pawl tuabia ah um ve. Israel pawl tuabia na cu a nu le a pa nih a thurmi a ei ahcun a fale vialte a ha a za lai ti tawnmi kha a hman ti lo ee Bawipa nih ti ca. Amah a thurmi a eimi te nih kha a ha a za ko lai. Za lai te. Cucaah Keimah ka chim dingmi cu keimah ka pu cu pakhat ya cu lai nawn mi ka ti ko lai ta. Mi mi a thah mi ka ti ko lai. I mi a thah i lai lempi a tli mi ka ti ko lai. Pakhat lei ahcun a chiah lai ka la cia tu. Sihmanhsehlaw keimah ka pa Vai Thak hi Khrihfa lalempi ah Khrihfa a lut hmasami a si. Khrihfa upat a si. A tiang i Pathian duh ngaimi a si. Keimah ka ngah thaka te Pathian nih a ka hmanmi evangelist ka si ve. Ka fale la Pathian a duh. Cuti ah cu tho tu Pathian nih tampi ka pek ko. Keimah le tuai ka hngal ko. Cucaah kan ram dau khi kan ram dau khi zu phele khi lau tu le boi tampi um pe. Ka do da ma hna i Pathian a duhmi chung kha cu atu dawk tampi thluachuah hmu ko. I Pathian a ra duh lomi Pathian bia zei rel lomi chung kha cu atu tiang ah hin zeimah a si lomi kha ka hmu bek ko ti kha tlawmte chon ka duh. Atu mi cu a thu ei mi cu amah tein a hau ta lai. A ei ti lu sia cu a hau ta ti lai lo ti kha bia si ko. Kan i lawm taktak si. Ah, ma cu ah, Pangun le ah, Pu Zabiak Lian kha kan hal tuah hna lai. Atu i kan pa nih chimmi Bible verse kan in rel bal ma? Misur hang a eimi lawng nih ha za lai timi ti kha nan rel bal ma? Ah, kei cu ka rel bal lo ma. Ah, Pu Zabiak Lian ta. A ṭha tuk a chim. Ka chim. Ka rel lo nain ka theih bal. Kei cu a theih zong ka thei bal lo eh. Mi Bible chung ahcun keimah pumpak cu ka rel bal lo nain. Oh, siseh. A theih cu ka theih bal. O tamati sin ka pa vun chimi ka vun uar ngai mi cu Bible ca kan hmuh tawn mi nu le pa nih tuahsernak thluachuah kha a tefa nih an hmuh lai. A ka pa si cu mathin ka vun hal tuah le a bia vun i tlaih ca ti. Atu ah pa a pa fel ngai mi nih Pathian aa bochan ngai mi nih keimah kanmah Laimi zapi tam deuh nih kan hei theihnak cun pa le nih a ṭha tein fel ahcun fale thluachuah techin fa para um timi le tunai na vun chimmi biakam hlun i Israel chan nih pa le tuahsernak ṭhat lo cun an tefa chan hnih chan thum chan li tiang ma thluachuan hmu lai lo timi ti kha mah ti kha atu nai na vun chimmi ah kha a ha zami ei mi lawng na za lai timi kha ka vun theih ko na tin ti thil ṭha tuahmi a fa le tah thluachuah um ma um lo timi kha a fa nih cun ma neih lai timi zawn te kha tlawmpal te tawi te na vun ka pe piak kho la ma? Oh, ka lawm. Hi cu Pathian bia si ko. A fale a nu le a pa nih khan thil ṭha a tuah si ahcun a fale cungah a tlung hrimhrim lai ee ti Bawi Jesuh nih a chimmi bia um. I Thawngṭha bia Matthai pahleikua. Oh. Thawngṭha bia Matthai ka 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 pa thla lai ka tuah lai. Bible tu Thawngṭha bia Ruah lo pi vun i hal he. Matthai hleikua. Thawngṭha Matthai hleikua. 39 i 39 29 Thawngṭha bia Matthai pahleikua a ngan pahleikua a hme pahleikua i 40 tiang kha 30 tiang kha va zoh u law zeidah a chim ti cun hi ke vawleicung nu chun ah hi keimah min hi kaltakmi tampi ngei i nu le pa siseh, u le nau siseh, nu le fa siseh, ram le lo le ram belet siseh, keimah min i kaltak i keimah rian a ṭuanmi cu hi vawlei cu hrimhrim ah hi a fale cungah siseh, a chungkhat cungah siseh, a tu le hna cungah siseh, a lek zakhat i thluachuah hmu ko lai ti kha Bawi Jesuh chim chimmi pakhat bia a um. Cucaah hi thil a tuahmi hi cu amah chan lawng si lo i a fale chan, a tu le chan tiah thluachuah hmu lai ti cu Bawi Jesuh Pathian bia hrim si ko. A hmang ko lai. Thil ṭha a tuahmi cu. Cu bantuk i thil ṭhalo a tuahmi zong hi ka ti lai. Thil ṭhalo a tuahmi zong hi Bible ah ka zoh ti ahcun Naaman a tuhmi cu Naaman in na zun lai ti Bible a um. Nang kal tel a ngan paruk ah a ngan paruk a hme pasarih maw si kha kal tel cauk ah Naaman tuhmi cu Naaman in na zun lai ti si. Cucaah thi thalo ka tuah sia cu thi thalo cu ka fale cungah kha cu ka nu pa tuat tuat chiahmi zau kha ka fale thang ah a tlung khawh ti kha pakhat Bible um ve. Cun ha cucaah thi thalo tuah hi cu thalo. Kanmah nih ka ngaihchih cang ka ti zongah ka cungah a tlung thiam lai. Ka fale cung zongah a tlung khawh. Thintha ka tuah cu thintha ka tuahmi mang cu kanmah ka hmuh lai ka fale chan zongah a hmu ve lai. Kha Bible a kau tuk i tampi um ve mah cu. Si. Um ti ko. Siseh kan i lawm kan i lawm si thil tha to tha bak thluachuah hmuhnak si ko timi kha se zumtu hna i kan dirpi mi cu si ko kan i lawm taktak ka pa. E nangmah kha si ka vun hal ta lo lai vun toi ri i atu nai theihternak na vun i tuah mi ah khan te ka pa theihternak na vun i tuah mi ah khan na fa len si zong an nupi len si zong doctor doctor ti kha an vun tam ngai i nan zapi in nan mah family ah hin fa le tu khan nupi le doctor pe nan si lai. Mah kha Doctor Sasa le a nupi kha a pahnih doctor a si ve. A hniangpa doctor Saikeu le a nupi lo kha doctor ve a si ve. I keimah ka upa a pa cu a thi ca. Keimah keimah ka pa hniang ka pa a hmemi a pa thi ca. Ama pa a hniang pa doctor pa hu zong kha doctor a si ve. Man kha keimah fa fa ba te kum hum si ve ko. Hi keimah pa fa upa bik a pa thi ve ta. Amah kha Bawi Thang ka ti i amah kha doctor si ve. Anmah pahnih hna cu nupi dau ka lak piak kho rih lo. Paruk paruk an si te an zapi in paruk nan family ah sita sita hlan lio ahcun si keimah kanmah kan khua hna hi cu keimah ka tlanval tiang hin doctor pakhat ban um rih lo ka theih tiang ah hin ti pa ngun kha cu an um rua an um ma tlangpi khi doctor an um ma nangmah na tlanval tiang ah An um kei tlangpi ka thei tuk hna lo le ti ka um. Na theih na theih mi kha hau cu na theih mi zat ah. Vei kha Doctor Cuai Sang a um mu. Cucun Doctor vei Sang a pang an timi Zakung. A si ko lo ma. Aizawl um mi si ma? Si aw mah kha. Doctor si si le doctor te. Si mah kha si le doctor si kha ka theih na ah ka thei lo tuk na se dang zong um men ding nan mu. An um lai lo nu cu na thei ko hna la pakhat hrawng Dr. Sangkung na van Dr. Sangkung ma lawng kha ka van ser kho deuh mi si aw. Siseh Lalpi pa ta Pu Za Biak Lian ta Dr. nangmah na tlanval tiang an khuami pe za hrawng na theih hna. Ka tlangval kei himi ka thei lo tuk poinak cu nan kanmah ṭhirual kanmah nak kum khat hrawng pa deuh kha cu Doctor Zing Hlawn Sung kha khat ti cu ka theih ve sak ta cun nan a dang hin tampi le amah hlan zong doctor zong um kho men nan ti kei kha mi ka theih tuk hna lo caah kan inn chak le kan inn thlang hmanh khi an nih pa kha na thei lo ma ti ka thei lo. Ti phun deuh khan ka um tikah khan mi hi mi chinchin kaa thei lo mi tampi um kho men nain keimah nang tlawmpal ti upa deuh pawl tu khan Doctor Zinghlawn Sung tu kha ka theih mi hrawng khi si hnga sak ta cun cu lo cun midang ka theih hna kan u le deuh pi an tampi kho men. Kan i lawm kan i lawm se ka vun chim duhmi cu doctor tu i kan pa nih vun chimmi kha si si le doctor hna an vun si hna i tam deuh kha ti kanmah khua cu chim lo Zophei ram ah khin keimah ka rak theihmi cu doctor Hmuh Thang pakhat lawng khi ka rak theih balmi si doctor Hmuh Thang pakhat khin i i Zophei ram lawng si lo in lai tha Thlantlang dirhmun hmanh khin doctor kan neihmi hi kha bantuk mi tlawm taktak khin rak si pakhat ma pahnih ma ti hrawng hrang lawng khin an rak si ko i I ka pa kha si Pathian thluachuah nan co hrim ko ti elawk tha lo Pathian nih thluan chuah hrim hrim na fale si zong an unau fale si doctor family pakhat chungkhar khat khat te paruk na vun um cu thluachuah ngai ngai si a hlei cin na fale lak bak hrimhrim in mati sibawi hna an vun chuah ko mi kha tu nangmah hi event event AB ti cu zapi nih theih na si i Lai tlang cu evangelist zong cu tampi an um ko i ai se zeitindah an fale cu sibawi hei si cio ma si cio lo cu kan thei lo na tin zeitindah na fale hi nangmah na fale an chuah lai hin nangmah na rak piang thar diam cang ma Pathian rian na rak tuan cang ma timi te le zeitindah cheukhat cu an pianthar nak khi va sau lo mu fale upat hnupi hna thleidang aa dang i evangelist tuan mi zong um i kan theih lo ca khan keimah pumpak zeitik in dah zeitik na kum ah dah Pathian he nan i ton i rian na tuan i cun na fale tete he zeitindah na ṭhithruai hna timi te kha hmailei ah Laimi hna zong vun i zohchun awk ah vun kan chim piak kho lo ka vun duh ngai. Ka lam kei hi ka fale Dr. Sasa le a unu Khai Khai a timi upa bik Khai Khai le Dr. Sasa a ngakchia lio ah hi ka piathak mi si. Hi a dang pawl hi cu ka piathak hnu ah hrinmi si. Hi ka piathak ka te i Pathian bia ka duh bikmi pakhat ah ka hmuhmi cu lamkaltu a ngan pakha a hme 34 panga bia hi ka duh bikmi si. Cuka ti aa tel ti si ahcun Kornelias ralkap bawi Kornelias chungkhat ah Pathian nih Peter kha a thlah i Peter nih bia a chimmi bia a si. Kornelia chungkhat ah Pathian nih bia Peter siah bia chim awk ah a pekmi bia a si. 30 le ngan pakha a 34 panga ka tuah lai. Peter nih cun aa thawh in atu cu Pathian nih mi vialte kha a ruang tein a zoh hna ti kha ka hngalh. Sihmanhsehlaw mi zei phun chungmi hna a si ah amah a ti i a timi paoh cu Dinnak a tikmi paoh le dinnak a tuahmi paoh cu Pathian nih a cohlan ko timi bia hi ka duh bikmi si. Cucu keimah chungkhar ah ka fale hna sinah a ngakchia ka te hi zing he zan he thla ka cam paoh ah Bible a ruang i deri ka lila ka chungkhar ka relhmi cu Pathian nih ahohmah a ka thleidan lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih a duhmi cu zei miphun a va si zongah Pathian cu Pathian a si tikah tihzahnak a ngeimi paoh cu Pathian nih a cohlan timi bia le Salm nambat 118 a hme pariat le pakua chungah minu aa bochan nang i Bawipa i bochan kha a ṭha deuh. Bawi i bochan nan i Pathian i bochan kha a ṭha deuh timi amah pahnih hi ka chungkhat ah biatlang i nga nga ka fale nga te i a pitling ah atu tiang hi ka chungkhat ah biatlang thleng lo ka hman mi si. Cucu ka fale kha ka fale Pathian ti u Pathian a duhmi Pathian tihzahmi fa hna si u ti hi a dika i ka fale kha Pathian bia ka ton pemi si. I ka fale zong hi a dihlak i a ngakchia ka te i Pathian sinah thari thla i a piattharmi ka hmuh. A piatthar dih i keimah dah ka hman i Dr. Sasa, Dr. Saikio te hna ka fanu pahnih te hna hi le a va le hna hi keimah dak i a zumh zumhnak lei ah a fek deuh i ka hmuh. Keimah dak i a zumhnak ah a ṭhawn deuh. Pathian nih thluachuah pek deuh. Keimah tu hi tak ka si tai zeihmah ka ti deuh. Ka fale cu zumhnak le cu a thawng ngai. Thlacam zong Dr. Sa zong hi thla cam tiah cu sumla pathum palik tiah thla cam ko. Kei cu ka huam ti lo i amah te thla thla cam le ka pa ka ti amah te thla cam la ma keimah cu ka huam ti lo ti cam. Sumla pathum na thla cam cu hodah a thu ti la. Amen ti tiah ka ka ko. Amah kha Pathian a hniang pa zong Dr. Sai te ma ti tham si. Pathian nih a hi a ngai thaka te khamnak kha a fiang caah Pathian nih kha a cohlan caah Pathian duhni mah te um caah Pathian nih kha thluachuah pek hna i anmah pawpdau damtha a si a nupi hna zong kha Pathian nih dothat hrim kha nupi caah hmuh ah khua khan e ti kha tete tlawmpal khan mi si ka lo le. A tha tak tak a tha tak tak se bro Ling. Ngaih nuam bak ngaih nuam se so se lo i cinken awk tlak i zuam awk tlak ma i se a vun ka vun theih bal lo mi cu Dr. Sasai nazi pali thlacam timi cu si hoi. Tuzan kan i sawm mi cu keimah pakhat ca hmanh khan ṭhahnem tuk. Sia kan zoh mi nan tam taktak kan i lawm. Hi kan Pu Sabiak Zabiak len zong nazi pali tiang cu thla cam kha ma timi kha a vun chim ve te lai pa ngun zong vun chim ceu te lai i se a thlacam rak sau hi cu doctor nga se foi mi se so nih hin doctor hi cu rak si khawh si lo tinak si ti Pathian hi upat le ṭihzah sawsawh lawng rak za lo thlacam biatak tein a zia hna van kan fianter kan i lawm tuk. E ka pa kha break ka vun pek ta lai pa ngun he bia ka vun hal ta lai e. Se tu zan hi bia kan ruah te khin zei kan te lai chim awk tha lo mi keimah zong kha vau voi khat bia nan rak ka hal le kan hrawk dih rua hna ka ti tu kha som nan ka som ngam te lo tu he. Zei kan te lai CNA le CDF a khat lo a dang dang te pe ro kan chuan ko cho. Kan zei kan te lai ral cu kan tu ti lai na tin CADF he zei kan te lai kan mah fan te independent te kan diar mi si ko tiah ka rak chim ko tluang tein ka tina ti khan ka kan rak i thok ka ti te khan mipi khan lung rak fiang lo ma kha zei kan te lai phun dan ka ruah ngai ngai le pangun atu i keimah i vin hal ka duh mi cu kan mah zei kan te lai leh awk ṭhat lo cu leh lo khawh si mu leh awk hna a va ṭhat bia kha cu kan nak leh lai i ra an i do ti khin ramleng mi hi kan i ceih cio ve zei kan thei lo bu khan kan hnu lei kha Falam lei khan rak kai le Kawl ralkap pawl kha motor 70 90 90 rak kai ah kap law var hlei chat law ti bantuk he kan rak i ceih cio i an hei chat hlei lo i tutan ni Hakha in rak in kahnak hriamngan pian hman mi khi hei ruat law Hakha Rungtlang bak hin van kai khi ti mi tiang choi lak choi lak in kah ko cho kha bantuk kha si kan bai kham kho lo ca cun si lai ye cun atu tan hi nizan nong kan mah CDF kan ralkap pa LG kan ti kan mah ralkap min te abin kan thi ta kan lungkui ngai le pakhat te ka upa chu ka thinlung ah vun um mi kha ka vun chim la le phundang ruah lo tein a rem lo ni cun zeikan military le zeihmanh kan thei bak lo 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 kan ma zong mu keimah zong ka thei bak lo CDF a dirkam tu so kan si sana ti khan umhar phena kan ti lai ma kan lungfahnak cio kha kan hei chim cio kha si cheukhat upa ka hoi le ne an hei chim ve mi kha ka vun chim chin lai tutan ah nangmah cu CNA zong ah core bantuk biatak te dirkamtu na si. Vun tutan kahdohnak ah hin zeitin kan mah cu Hakha cu kanmah kan ram le kan hmunhma zong cu va si tikah khan CDF kanmah nih si khawh tawk in kika lei i CDF kan fale khan ral do se minung 150 reng lo reng lo pi kan ti lai cu ti cun khual te hna zong kha tampi an vun nei rawl he chun tlak chun tlak rawl kan chuan te zing rawl kan chuan le an ei di le zan le kan chuan than ei than ti bak khan zarh thum chung kan chuan hna te rawl chup na kha mu an ba ngai ngai na mithlam kan mithlam in a ngai tu zong thar sui hmanh u zing te lai Khrihfa bui voi khate rawl kan hrawm ah khin zeitluk in dah kan hei bui hna ning si mu ti bantuk kha nan mithlam hei sual ram lak i ti thing kawl chom bil le kheng zong ka khupong kam ah vun hlan chom sa te hna mi te hna vun khan chom ti bantuk kha ral tu mi si na ko pa pakhat te message bantuk zong nangmah zong na kan phorh piak awk va tha ma ti mi cu ka hei duh mi cu tutan ni ral kan i dohnak hin in te CNA hi Laimi kan ralkap pi cu si na ko kan bochan bak mi hna maw zei lei paoh in kan u le bantuk cun si hna ko hi bantuk kahdohnak umnak tete hin zeitin na si tahchunnak kan mah Hakha si cun CDF a um zat khan kan vai thawh hnga maw Thantlang si zong kha bantuk an i thawh ah khan CNA ralkap pawl belte he an tlawm tuk tawn em hi zeitin dang nangmah upa pakhat dirhmun in zeitin na ruah ve timi ti he chim awk hna vun tha hnga maw vun tha zang hna vun chap awk tha lai maw timi ti kha nan mah lei zong nih khan vun kan bawm kho lo timi kha kan mah nih kan vun duh ngai timi hi upa tam nawn nih vun chim ca han ma ti he leh awk tha hnga ma timi ti kha vun in hal ta ko. Hello, siseh law, khai lawng si. Zei si zong le tu kei kei ka tlaihmi hi phundang si le mu. Si si Cucaah cun kha bantuk le ral va tuknak hmun taktak ah khan cun a battlefield taktak ah zeihmanh nawlngeihnak zong ka nei lo. Cucun thawngpang ka theimi zong a tlawm. Kha caah khan na bia hi kan leh khawh thlu theng cu ka zum lo i sinain betin keimah nih ka ruahnak van Lai ruahnak se lai ruahnak tlawmpal ka theih dingmi pawl cu van in chimh le mipi zong nih an theih ve ṭhiamṭhiam a ṭha in ka ruahmi cu zeitluk si ti cun CNF hi kan nih kha CNF kha cu ka kip ah i tel si tikah khan atu kan theih bantuk i hi a Kawlram chung taktak zong ah va siseh Paletwa lei zong ah va siseh ka kip ah i ṭhenṭhek nih si tikah khin minung kan sining zong ah khan kan van i deih thlu lo ruang zong ah khan a si kho men. Cucun thawngfiang ka theih lo caah ka palh la timi zong cu ka ṭih pah le mu ka biachimmi ah ka palhnak um kha cu mipi zong nih khan ka ngaithiam hna seh law ti. Cu ruangah cun atu ah kannih kha cu ka kip ah khan a tlawmpal tete i phawt cio kan si tikah khan hmun khat ah kan langhnak a tlawm kho men. Cu ruang zong cu ruang thengte kha kei cu a si kha ka van zumh cem le ti. Si tu tlawmpal na van ka hal lio ah bia van pe ṭhan deuhmi ka duhmi cu tutan ah hin hi kan thlarau lei i Chin miphun nih kan pa taktak a simi Dr. Sasa pa zong hi bantukin hmunkhat te ah hika hin Rungtlang Authawng kan van i ton khawh caan keimah zong mi thluachuak taktak a si ti hin kai ruat ve le. Hiti ka ruah ning ma cu Bible siang nih siang na kaimi lawng hi doctor pek lengmang a si le a si khawh cun khi kan Chin miphun pi hmanh nih hin thlarau lei kan pa taktak a si tikah hin amah amah hrimhrim zong hi thlarau lei in doctor pek tlak hrimhrim a si le amah tiang hmanh hi doctor pek a phu bak ko kan thlarau lei ca cun ti khin kei cu ka ruah. Tunai kan a van chimmi doctor kha zat hnan rak um khawhmi cu khuaruahhar lei khi si. Na thei bal ve lo te ma kha. Oh, si Pathian Pathian kan van i bochan i Pathian kan i tlaih ah khan cun Pathian nih thluachuahnak tampi a kan pek ṭhan ko timi a kan chimmi zong kha a ṭha tuk. Keimah zong ka ṭhangcho taktak. Kan hnu zong ah vaurung kan komh lio zong ah tampi a bia ka ngaih le Pathian ai bochan ning Bible cang zong a chim duhmi te khi vik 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 ti a tlaih khawh ning hrimhrim te hin Pathian bia a rak duhmi Bible a relmi ai cinken bakmi Bible ca hi rel sawsawh lawng si loin Bible ca tu nih a kan rel ve hau le khi bantuk te zong khin amah hrimhrim hi amah nih khan Bible ca a rel lawng si lo Bible ca zong nih khan amah kha a rel chih ve ko hrimhrim ti hi kei cu fiang tein ka hmuh tikah hin ka upat thluachuah zong tampi a hmuh si si. Cu ve bantukin atu i kan ral dohnak ah hin tlawmpal te van peh ko ning law ti Pa Siang. Siseh siseh si kanmah atu si kan ruahnak kha si ti tunai kan bia ka vun i den bantuk le nangmah na vun chim bantuk khan keimah zong hi longwa ral cu tu bal mi kan si lo US mi kan si sinatein tunai bantuk khan timi thlei zong hi lai ce in kan i ceih mi khi si. U u law tiah kan kan phan lung cio khin kan i ceih mi kan i thlak mi khi si. Nangmah zong khan aa thlak ko cu van i thlak sawsawh independent kan si timi kha te ka fiang ngai. Ka lawm vun chim kan i lawm. Siseh siseh. Cucaah cun atu tan i kan ral dohnak zong ah hin atu i Dr. Sasa pa nih a chimmi vialte Pathian bia fek te ai tlaihmi paohpaoh kha cu an tu an fa tiang khan thluachuahnak an hmu le khati thluachuah hmumi nak cu zeitik paoh ah teinak ai hum khomi kha an si zungzal. Cu ve bantukin atu ah CNF zong hi an konglam kan zoh tikah hin CNF hi a hram a rak thok ka te hin Pathian bia kha an rak i tlaih caah hi rit ritnak si hei ti bantuk drug te pawl zong mu mui siwa te pawl zong rak tong lo te khan an rak kal mi tete zong hi kan rak zoh tikah hin ngaingai ti ahcun kan pu le pawl zong hi mui siwa tongh le zuar le hriamnam lei zong se thil ṭhalo tuah i khati CNF kha thazaang in hriamnam mi rak ṭhanter hi an theih tuk ko nak kha bantuk vialte kha Pathian rian an rak hrial caah a neh hnu neh hnu ahcun Pathian nih thluachuahnak a kan pek cem ramdang zong an tampi kan hong phanhnak te pawl zong hi a si le cucaah cun a donghnak ah hin cun tutan i kan ral tuknak zong ah hin kei cu CNF zong nih siseh a hram thok ka tein Pathian bia kha an rak i tlaih caah hin Pathian nih khan thluachuah a pekmi miphun kan sinak kha tutan zong ah hin kan miphun nih hin teinak kan hmuhnak ding lam a rak i thoknak bantuk zong kha a si ti hin kei cu ka ruah i cucaah cun i tu tu bantuk caan ah khi thazaang i pek loin lungzornak lei bia zong hi kan chim lengmang caan zong si lo. Kan ṭhancho ning zeitluk in dah kan ṭhan a ran ning te pawl zong hi tlawmpal te van chim chih ka duh le cucu Min Aung Hlaing nih ana ting thlu ka bak ah khan CNF camp chung i meithal kan van zoh cu an van chuah le khakha rem a hau cang ni te kan ti tu hlan ka cabuai cung lawng te ah i chon si tikah khan hi Christmas lai i khan hnawhmi khan hnawh a kal dingmi meithal hrawnghrang khi a lawh ko cu tluk hrawng lawng dir hmun ah khan kan dir le atu cun kum khat hrawng hrawng kan van i timh tuahnak hin kum khat lawng kan si. Cu tikah cun zeitluk in dah thluachuah kan hmuh mu. Ngaingai ti cun Min Aung Hlaing cozah cu kum 70 pak a rak kal cangmi si. Zeitluk in dah a ṭhawn. Atu cu a tuah khawhmi paoh, a rawk khawhmi paoh rawk thluahmah, inn le lo zong khangh thluahmah, a chia mi pawl zong ka tuah thluahmah. Kha bantuk tiang khan a tuah khawhmi paoh, thazaang a neimi paoh kha tuah khawh dih, hrawh khawh kha ai timhmi si. Cucu anih kha cu 100% bakin a power kha hman cang mu. Kan nih cu zeihmanh kan rak i thok lo le kum khat te lawng kan van i thok hnuah atu cu a duh ning in an kan dik kho ti lo. Kan nih cu ṭhang cuahmah ding kan si. Atu cu 100% kha nih cu a tla thluahmah le kan nih cu zero in kan van i thok le tuah kan ṭhawng thluahmah tinak ka si. Cucaah cun atu tan i ral kan dohmi hi kanmah Chin miphun lawng nih kan doh le le Kawlram mi vialte anmah Kawl pawl hrimhrim nih ralhrang hi an dohmi si caah hin teinak hi cu a rauh hlan ah kan hmuh hrimhrim timi hi ke cu ruahnak ka nei le cucu mipi sin zong ah forhfialnak tuah ka duhmi si. Tu hlan cun ralkap pawl hi operation an kal tikah ralkap hi 100 200 an i zul. Atu hnu cu van zoh hmanh law ralkap ai zulmi pawl hi 30 40 hei ti bantuk hrawnghrang te lawng khi ai zulmi an si tikah hin ralkap thazaang zong a zor chin lengmang, hriamnam lei zong an zor chin lengmang. Atu hin ngaingai ti hong kan ti kho si lo, Camp Victoria te pawl zong lak an duh ko cu. Khi khi kan kham khawh hna caah, kan tei ve hna caah an tuah khawh lomi thil a si timi mipi nih kan fian a hau. Cu lio ah tu tu lio ah hin thazaang chia lei biachimmi hna kan um, thazaang chiat lei biachimmi hi a ṭha lo ngai. Kan Bible ca zong ah fiang tein kan hmuh ko kha, number 13 le 14 kan rel a si ahcun Israel mi pawl kha vei ah Pathian nih kha kan pekmi hna ram va zoh u ti minung a thlah tik hna khan miphun 12 chungin 12 a fial hna an va kal le a hmun an va phanh tikah cun eh kan toh mi ral kan doh ding mi ral pawl zeithmanh kan tei hna la, a ṭhawng tuk min si, kan tei hrimhrim hna la lo, an lian tuk, an nih sinah cun kan nih cu khaubok tia lawng kan si, anmah nih an kan hmuhnak hmanh zong ah khin khaubok tia tia lawng an kan hmuh cu an ti mu. Khakha lih an va chim cu le Khaubok la ngan deuh ko cu te ko. Si le kha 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 bantuk kha bantuk khan an va chim ko na khan an hong kir tikah zeidah cang ti cu minung 10 bak nih khan kha an ngan tuk le kan ral cu kan tei bak hna la lo an ti tikah Israel mi vialte pa lawng te man ting ruk ting sari hrawng hrang an si ti si cu mu mi zei rem rum de kan si hnga ting zet rem lo si kha vialte kha Bible ca nih tial ning ah zan khuadei ten an ṭap ti si, mitthli he an i ciah ti si. Minung nih hin negative lei lungrawknak lei kan chim tikah kan ṭap. Cu nih cun thazaang a kan pe lo, lungrawknak a kan pek. Cu tikah Kanaan ram lei panh ti loin Egypt lei tu a kir sih tiin biatak tein an ṭap ti si kha mu. Cu tikah zeithla kan hmuh rih ti ahcun a donghnak lei ah number 14 cang 36 nak hrawng i kan zoh a si ahcun negative a chimmi minung 10 pawl kha an thihnak kha kan hmuh ṭhan. Cu si caah atu tan bantuk i ral kan doh lio ah Pathian nih ram a kan pek, miphun phun kha dah kan ser, biaknak ah kan hral kha vialte kan miphun sinak, kan ram, kan miphun sinak rawk, kan ram chuh, kan biaknak rawk dih ai timmi hi tluk a hrangmi ral kan doh cuahmah le negative mi a chimmi vialte cu tunai ka van chimmi bantuk ralhrang cun ngan tuk kan tei bak la lo ti i negative le a chimmi minung 10 number 14 cang 36 nak i a ṭialmi a thimi bantuk chungah khan kan i tel kho ve. Cucaah cun aho paoh nih tutan ah hin negative lei bia chim lo, hmai le zeitin dah pakhat le pakhat thazaang kan i pek lai, kan ṭhawn chin lengmang lai timi tu hi kei cu biatak tein thazaang kan i pek a hau ka ti le. Cun hika in Hak CDF pawl dirhmun zong ah hin van chim chih ka duhmi cu ngaingai ti cu CDF pawl hi minung hi kan i lo cio lo. Mi cheukhat cu ralkap bak si a duh bak mi an um. Ralkap si a duh bak mi cu demand and control tang ah biatak tein fek tein a um kho mi an um cu mu. Asinain mi cheukhat cu ralkap kha a uar bak lo mi an um. Mi cheukhat cu hi bantukin van chim si law mi cheukhat cu kita tum kha an huam bak lo. Cheukhat cu kita tum kha kan huam ngai. Kha tikah kita tum huam tikah cun thlo awk zong ṭha lo in he an tum peng. Mi cheukhat cu kita van tumter cang ahcun rian hrangpi ṭuannak na har deuh timi zong kan um cu. Cu ve bantukin CDF pawl zong tutan ah hin raldoh a huam huam lo bu tein ṭihphang bu tein mu har har bu tein dohlawk a ṭha lomi ral a chuah caah atu ah hin an dirkamh cuahmah mi si. Thisen zong tampi a pe cuahmah mi an si. Cucaah cun CDF kan kan CDF nih hin biatak tein tuah raldohnak ah thazaang an pek tikhan kan nih mipi hna nih hin cun kan ti khawh tawk phaisa hna cun a si khawh chungin kan i zuam hrimhrim a herh. Aho hmanh daithlang hna lo si. Tutan ral kan dohnak hi a biapi tukmi a si i cucaah cun aho paoh kan ṭanṭi hau. CNFA, CDFA khat bantuk lei kha si lo khan atu tan ralhrang kan dohnak hrimhrim ah hin hmun khat te artlang tein kan kalṭi ko hna lai timi kha ruahnak zong ka nei. Cu pinah hi ka han van i chap chi zong ka deuh. Cucun atu zong vaurawng zong in timit kha caah khan kan au cuahmah. Cucaah cun atu tuimit operation ah hin i phaisa kha a hong lutmi kha kan van kuat ding tikah kan ka kip i i van ṭhenmi a si dik tikah khan kan i vaurawng nih nan nih phuai cuzat nan nih phuai cuzat timi van ti kha van ṭhen phawt kha a har. Zeicahtiah khati kan ṭhen phawt a si cun khatlei phuai kha tlawm deuh tam deuh hei ti bantuk i cu kalnak te le zelo um la kan ti caah khan Hakha CDF pawl zong nih khan lungsau tein rak hang khi ka khin a hmun ah ṭuanvo neitu pawl nih khan biatak tein ṭhen phawtnak le zeilo zong kha a ra zau ko lai timi kha vaurawng a awk zong in khan van chim chi ka duh si. Ka bia zong a sau tuk le tu bia kan tin tari la mu tampi kai lawm. Sau lo sau lo. Atu nai timit project timit bawmhnak vaurawng nin halmi ko kan se comment bak rak lut te na rel lo na te na vun chim chi le a phi zeng telai an bihal na vun le diam cang. Pa Siang Pung Tling khan kan hal piak kho ma timit aum hi zadan bom cang a chuak cang ti bantuk khan vun hal le tuna na vun chim mi kha tha ngai se. Tuna vun chim bantuk khan timit operation ah khan zo phei lei kem zong khan um ve. Cun Hakha lei kha majority deuh an si natein Thlantlang lei kap zong Zophei lei kap zong um ca khan Pangun na vun chimmi kha Pungun Tling na vun chim kha tling ngai. Khika hmunhma mi hna upa hna nih an zoh an zoh lai te a ṭhatnak bik an tawlrel te lai si ko lo mei Pangun hnu ah se se kan i lawm kan i lawm. Na vun chimmi tha tuk e se atu kan chim bantukin tutan cu tei kan duh bak a hleice in tutan timi te biatak te tu nan mah vaurawng nan kan au piak mi hi kan mah Hakha hleice in kan mah zong kan lungre theihnak bik cu timi hleipi donh ṭhan i kal an i timh tik khan an kal kho sual lai timi kha kan phan tuk. Thla zong kan cam kham khawh ding in CNA an si zong ah Zophei Lautu Mara Thlantlang lei bawm in kan kham len natein kan kham kho lo. Tu hi tlang khat cun kai cang i mipi vialte zong nan tha chia hlah thla kan cam than hna lai i te kan ralbawi khi kai raltu mi hna zong nih strategy tha deuh an vun sui than lai i nizan i kan napa an vun kah an vun an nunnak vun pek kha cu ka thin tuk i ral meithal kong si cu hlan ah cun kanmah cio zong meithal kong thei lomi kan si natein tu cu meithal kong kan lih la ve se 60 mm he zeitluk na tha ṭhawn zeitluk na va ka khawh riamruam ti bantuk hna zong he kan lih la kan thin a hang chim awk le kan thei lo ti si. Hriamnam le kan chambau tuk i tu zong he CBC USA kan pal nih kalpi cuahmah mi he rauh hlan a tlamtlin na ha thla cam rih ko si timi te zong kha vun nan thlacamnak cio thong se. Atunai pangun ne vun chim ya kan pangun ne vun chim ya pakhat te vun be ka duh. Keimah zong bia vun chim pa hau. CBC USA kan pa le ne CDF supporting group an rak dirh lio hin CBMC biakinn ah an hall khan te meeting kan tuah hna. Atu ka voi hnih na ka chim se kan hnu le ka chim na te cheu kan thei le lo. CBC USA kan pa le an ra Thlantlang CDF hruaitu le Hakha CDF hruaitu kan i tong hna i cabuai cungah mah cun atu CBC USA CDF supporting committee pastor te an ra i kan i tong hna i an kut ah phaisa um lo. Kan nih ne bochan ngai phaisa tlawmpal te kan bawm u tiah kan ti hna lai kan ti le ah phaisa um rih ṭung lo an kan ti zia kan van ti hna i atu pe kan thok cu thla tu kan cam hna lai i si khawh chungin. kan tlamtlin te kan i bawmh ti hna lai a kan ti. Ma ti si ahcun kan i ṭanpi ko hna lai timi mintal thu kan rak ti hna. Ngakchia khi kan lo cu tu ka vun chim bantuk khan ral kong zong kan i ceih ko. Kan nih Hakha hi cu te kan thiam lo zong kan i ceih. Timi bawm khui u ca pek u ca kan hei ti hei chim duhmi cu hi kan lungfah lung hi kan chim cio mi si natein a donghnak ah decision cheh tu cun mah hmunhma i ralbawi kan si ko lai na ka hei chim duhmi cu mah i project kan atu i kan pa len ot lio hin phaisa lo in ot na te nihin ni ah Pathian thlua chuan hai atu nai pa ngun ne vun chim bantuk khan an meithal a buar mi ani hin ni ah cun a ral do mi biatak tein Kawl kham mi dirhmun dirnak kha te CNA ralkap in si zong CDF ralkap in si zong khan Pathian nih kum khat chung biatak tein aa phuang kut ca phuang timi te kha vun bawmh kha ka vun duh mi si. Kan i lawm taktak. Pu Zabiak Lian ta Pu Ngun Tling kha vun hal ve tuah siar mi te. Siaherh mi cu siaherh mi cu tampi. Biahalnak dangdang va luh hlan ah khan ka hin kan utling zong kha ka hin ruah lo piin caan a vun kan pek khawh caah na cungah lawmhnak tampi keimah pumpak ka nei ti kha vun chim Ruah ruah lo piin te hlah ka sawm e a caan a tam tuk lakah a caan tam tuk lakah mi se ma khan a caan tam tuk lakah ruah cuk mak te na vun kan thutpi caan na cungah lawmhnak tampi kan ngei ti kha Vaimla literature he ka thiam sai lo e. Lai bia he vun pe ton awk ka thiam tawn lo e. Caan na vun kan pek ca kan i lawm ti kha vun chim ka duh e. Cu bantuk ṭhiamṭhiam cun ka hen Evan AB zong kha na cung a lawmhnak tampi kan ngei timi kha keimah zong nih pumpak vun chim ta ka duh ve caah khan ma cu te cu lawmhnak bia in vun thok ta ko ning law. E kan chim theo lengmang. Kei he ka uar ngaimi bia pakhat cu pa hniang vei aw thil timi cu amah le lam te um ve le ti ti lengmang kha si. Amah le lam te um ve mi chungah khan zei bantuk lam thla na zulh ve ti bantuk kha thil kha kal tawn lengmang caah a zei si zong ah ka hin atu lio he atu ral biatak te a kapmi cu timit operation hi si ko rua ti ka ruah. Keimah ka theih tawk, keimah e ka vun theih tawk cun ti Laitlang ah ka ti lai cu Chin ram chungah a zei va si zongah nihin ni tiang he kan hnu lei zongah ka chim theo tawnmi cu zeidah si ti ahcun kuanpi hin kuan zeizah rumrawn de ar kan kah cang miakpi in kan ti ko lai cu rungtlan khin cu vialte kha zeintila kan humhim tu kha Pathian si e atu kan chim lengmang bantukin atu ah a thla dengmang bantuk i kahmi chungah letnat ci he letnat hme he an rak fuh hna, an rak pemh hna ti. Mah bu zongah atu ah hei ti ko usila timi te hna cu usiang zong vun chim tawn kha khi chunhlan chunhlan cu nazi pakhat lamkal si a thla pakhat ni rauh cu ti hei chim dum cu tu ah biapi ngaimi tlang pakhat cu a vun kan lakpiak. Asinain atu kan chim lengmang tu Pathian nih hin kan talpi riamruam hlah selaw hi tluk em em hna hin kan him lehlam huma ti hi keimah cun ka ruat i a karlak ah vun chim ka duhmi cu utling bia ka vun hal hlan le bia ruahnak ka vun luh hlan i vun tanh ka duhmi cu ka hin timi operation ah kan nau le pahnih nih khawng tu kha he tiah vaya a khua te hna cu va chim lem ti lo in tikhin thlopbul zong kha vun timhtuah cem ah siam vun timhtuah hna i tlamtling lei ah damnak lei an kal lai ti zumhnak an nei. Ka han kan naupa kan ralkap pakhat zong ka han a min in vun chim ko ning, Than Hai Lian zong kha a nunnak a liam. Zei zong ah upatnak kan pek. Minung timi cu kan chim ka chim keimah pumpak ka chim tawnmi cu ka minung hawi ca i san ka tlaih lo zongah keimah pumpak ca tel mu san ka tlaih a herh, pumpak ca tel hmanh san kan tlaih a hau ti kha ka chim tawn lengmang mi si. Atu cu kanmah mi vawlei cung hin atu hin kanmah Laimi chung kanmah pumpak ca hmanh hi san a tlai lomi kan tampi cu. Cu lio ah atu ah hin Khualram miphun caah ti a nunnak bak a thap in atu ah ka thih zong ka nun zong ah Khualram miphun caah kaa pe lai tiah a ti bantukin taktak ti caah biakamnak kan ti ko lai cu ti aa zumhnak kha a kalpi a donghnak cu Pathian nih ah nang cu i din cang ko ti a nunnak kha kan lakpiak ti keimah nih cun ka ruat i nunnak hi kan nih ralkap tingkhat rallokap tingkhat thihnak kanmah lei ting minung pakhat te thi hi kei cu a fak deuh ka ti. He ka chim duhmi cu ka hin upatnak kan pek i kaltakmi innchungkhar kaltakmi nu le pa u le nau zong kha kan vei ah Bawipa tu nih in hnem ko hna seh timi te kha kan lak vun tan ta ka duh kan utling kha vun vun hal zong khi si lem loin bia si an phai mi tu kha te va ruang zong ah tampi bialehnak zong nan nei len cang ko lai. Kan chim lengmang bantuk khan mah mah vun ṭhut ve taktak lo hin cun a zapi tein vun zoh dih khawh le vun ngaih dih khawh timi hi vun hal ngai tawn ca khan atu i kai a ṭhumi zong kha va ruang i a zoh lomi zong an si kho men ti bantuk si ca khan va ruang zong lehnak zong tampi nan tuah cang ko men lai nain atu hi Hakha Timit operation ah hin meithal kuan an kahmi letnaci kuan an kahmi hrim hi cu a za leng kai si lai tiah ruahnak um. An an i chiah ciami hmanh khi a dih theo lai ti khi ruahnak kha mipi nih kha an ruahnak an hei chim ko mi ti biavak biavai vuan biavak biavak vai kha mah ka chung khan mipi nih khan zein ti lai an vun chimmi tu kha nang nih khan na vun leh te hna ti kha official bantuk deuh phun in si lo le nangmah pumpak ruahnak phun zong khan ka hei tu nak kha si. Tu khan kha bantuk khan kuan kha phunphun in an kah a ngan he hme he a tlang he a tlang lo he ti bantuk an kalpi bom hna an hman ti bantuk a vun si tikah khan van ralvennak zong rak aupi na saupi cang. I cu bantuk atu ah a taktak ti cun motor zong in rak luhpi awk a ṭha lomi dirhmun an phan cang. Atu ah hin hi tluk em em i bom ngan ni fatin te tluk i a thla deng chung kuan hlei ngan kah chel kuan 20 an kah kuan kuan kah chel ti bantukin an kah lengmang mi hi helicopter in rak phorh lengmang si ko i vanral vennak zong kan ngei ko cang kan cawk cang kan timi hi tah hman awk ṭha lo ma ti bantuk tete kha mipi biasi phaimi tete kha mu atu kha ti bantuk hin keim nih ka chim tawnmi cu meiphu ah mei meiphu tohpa in aa daw aa dawmi aa theimi vial bia i ruah bantuk khan zalong te tu khan nangmah ruahnak chim le nangmah nih na vun theih tawkmi khi reng ti lai na vun fonh ton vun leh a si ko caah khan mipi nih biasi an phai len mi pawl hi zeitindah na vun ruah ve dan si. Cun tahchunhnak ah atu hi Hakha cu an vun nor cuahmah cang i timi cu an timit khi an vun lonh pah hrawnghrang khi si. I Thlanthlang lei zong vun pan thluahmah min le atu hi timit vun lonh deuh ah khin tlangbo biapi ngaimi an vun lak tikah khan timit hlei zong khan vun ser cuahmah kho men. I kha kha chim awk vun ṭha lo i zei va si zong ah atu mipi an vuivai mi cu kha an timi pawl tete hna he zeitindah nangmah nih na vun hmuh ve tawk le na theih ve tawk i na vun pehtlaih khawh tawk vial kha ma cu te cu ka bia kha ka vun chim duh na na vun theihthiam lai dah ka ti i ma kha te kha nang nih khan na vun ruahnak tete kha a hi cu a hmun le a zawn le kan ngeihmi hi aa tingzo lo caah si i a lam a hoih ve a lam le a zawn le tahchun ah hika kan kah sual ahcun an kah sual ahcun mipi zong a ṭhih kho men ruangah a si ti bantuk tete te kha bantuk tete kha mipi sinah nangmah nih na siaherh dan le na vun theih tawk te kha na vun ruah dan ka ti ko lai cu ya cun atu hi ralkap le kong ral le kong a theimi hohmanh kan um lo caah i mah le theih khawh tawk le ruah khawh tawk vial in khan na vun kan leh ding kha palh le palh lo ti kha cu um lem lo ruahnak le vun vun thop dapnak kha va si ko caah mah cu te cu vun kan chim piak ding ka vun in sawm ko ka lawm. Hello, siseh kha ka nam bia na van ka le tampi kai lawm. Asinain betin kei hi kan theih bantuk ramdang i ummi kan si le kei ka tuahmi hi fundraise lei kam economy lei si te hi ka zong bi hi alnak an van tial cuahmah le ti le fundraise lei kam si le khi ka i ram chungah khin kei i ka tuanmi cu a hramthok ah khan vaurong kan van thok ka te khan meithal tlun khawhnak kha kan rak tuah mu. Kha kha kan van tuah i AK AK-47 au in kan rak au kha mipi nih tampi theih ciami si ko le pakhat ah dollar thongli kan rak ti le kha khan chim cang ko si a luan ciami si ca khan mu a vei khat tum cemi kan tlunpi nak kan tlunpi tet mi cu AK-47 lawng te 210 va kan rak tlunpi le kan awng min tu kan rak ti kha kha vaurong biatak te kan tha rak thawhnak si. Tu hnu cun vanral vennak zong kha kan ti le vanral vennak i kan timi zong kha kan i timmi taktak a ṭhami taktak kha cu khi kan kan ruah ning bantuk khan a kal ṭha lo COVID ruangah khan mu asinain a dang tu kha phanpi mi cu kan nei ko asinain kha bantuk lei kha kei nih khan a chung thil ka va thei lo tikah khan fiangfai fianghlang deuh te cun chimnak cu kan nei kal lo asinain a nei cu kan nei nain khoika hmun ah thla kan um le zeitluk hman dah zeitluk hrawnghrang dah kan si hei ti hrawnghrang kha detail deuh in cun van chim khawh kan duh ngai nain ka van in chim kho te lo mipi zong nih theih cun duh ko lai sinain ka khat cu ka van in Poi lo poi lo poi lo kha cu. Sinan meithal te pawl hna hi cu khi a thong bakin kan tlunpi ve ko mu. Cucun ne hnu zong han a chuak thluahmah rih ko lai. Tampi khi bantuk pawl ah khin cun kei kha a zaltu lawng ka si. Kha ca khan na biahalnak ka fiang fai deuh khan ka van in kho la lo le ti. Si kan let kho deuh ma deuh lo cu ka thei lo nan cu hrawnghrang cu ka si ko. Atu i na van chimmi timi operation ca hi a biapi taktak mi si le mah hi hi Kawl ralhrang pawl nih hin ama zong an ma la lo ri in mu. Atu fur fur chan hmanh ah hi tluk in ti si cun fur dih le bang hin cun hinak fa kan an tuah chinchin la timi ruahnak kan nei ko. Cucaah cun hi kong zong hin CNF lei zong in siseh, CDF lei zong siseh, PDF lei zong biatak tein CGD JDC tiang khin zapi tein hmun khat ah kan ṭang ṭi hna lai i hi kong te cu biatak tein kan kham peng hau ko. Atu te hin kan i kan i ralrin hau ko timi kha hi ka lei i cunglei zong nih biatak tein an i timhtuah cuahmah mi zong a si le cucaah cun a sawsawh in si loin atu te hin fak tuk in kal lo khan a ra lai dingmi tu khan zeitluk in dah ṭan kan lak la timi kha biatak tein tu hi kan i ralrin cuahmah mi kan i timhlamh cuahmah mi si timi kha ka van in leh khawh tawk si ko seh mu tampi kai lawm. Siseh seh kan i lawm. Atu na vun chimmi kha a za ko ka ci duhnak cu kannih kha cu kan chim lengmang mi cu Laitlang lei ah kan um lo hika zawn ah North America kan um ti ram thumnak kan um ti khan fundraising program chungah lutmi kan si ko ca khan nang min na hei pur dah khawh tawk ti kha ka vun in halmi ka si a tling tuk a tling tuk palia a tha tuk i kan chim lengmang tu kha mipi zong kha caan tampi ah Doubt kha kan nei tawn te doubt kan nei tawn e tahchunhnak ah mupi kahnak vun zelh lio zong ah khan keimah pumpak zong kan i dah ah zeintila kan umnak khua te hin ṭuanvo lami bantuk dengmang bantuk ka ti lai cu thawngthanhtu phun khan ka rak si ka ti duhnak cu ka khan mi cheukhat cu ee zeihmanh chuahpi lo ti kha si ko Kan zoh rih lai cu kan zoh ti lai cu nan hmuh te lai cu ti lengmang kha si i ka chim duhmi cu atu ah khan kan utling nih na vun chimmi kha vun pek dum cu mipi he uh, zeiti lai zeihmanh doubt i ngei hna hlah sih i zumh kha biapi pakhat le pakhat i zum ko hna si law kanmah nih atu kan chim lam tu na zumhnak tu ah khan hmual a neimi kha si zumh pah zumh lo pah in na thawhmi kha santlai lo ya cun atu he ka Evan AB zong ko e kha bantuk kha atu kha atu atu comment ka vun tuah ding ka vun pe te la ka vun chim chih te la e ready te vun kan leh te ko lai ka chim duhmi cu zumhnak timi hi a biapi cemmi si a biapi bakmi zumhnak ruahchannak le dawtnak kan ti lengmang mi hi aa tlai lengmang mi si cun James chung te hna chim ahcun halnak lei kong te zumhnak na zumhnak kha ka zum lai lo lung a ṭawm kum ahcun ka tlinh lai ti ruat hlah ti bantuk tete hna cun kan zumh ahcun kan zumh ning in ti bantuk te kan tuh mi cu kan zun lai ti bantuk te kha va si ko caah khan pakhat le pakhat kha a hleice in organization kan ti lai ma a bu pakhat rianṭuannak hin pakhat le pakhat i zum a biapi cemmi si a hleice in dothlennak kong hoi nain cun pakhat le pakhat i zum bak ding i cu lio ah NGO style bantuk cuka cun kan hman kuan pahnih kan cawk pathum kan cawk thongkhat kan nei zahnih kan nei ti he ti audit rak tuah duhmi le khoika dah an hman ti duhmi zong kan um rih cu mipi lakah ka hei chim duhmi cu makha kan i zumh lo bia khi a lo cu taktak ahcun zei ruangah ti ahcun NGO kan si lo cu Khrihfabu zong kan si lo cu cucaah cun dawtnak tu he pakhat le pakhat i zumhnak tu he hmailei ah rianṭuan in kar hlang chin ko hna sih mipi lei zong kha kan si khawh taan kan ṭuan mi chungin heh tiah kan pekmi kha sawsawh cu si hrimhrim lai lo timi te kha vun chim ta ka duh i ka pa Evan AB kha ka vun in hal ko lai i ka bia ha vun i peh pah caah U Tling nangmah tu chan hnu kan vun kal ṭhan te lai aw. E ka pa kha ka vun in hngal lai e. Tunai ka vun chim lengmang tuk khan Bible chung zongah hmuh leinak an peknak le thluachuah um deuh ti kha ṭha tein Bible bak nih a kan cawnpiakmi si i hmuh leinak in peknak le thluachuah um deuh ti kha na pek ahcun thluachuah na hmuh deuh lai ti kha a va si caah khan atu ah hin kan ram dothlennak kong ah hin tahchunnak ah a pemi hi kan tampi a pe lomi zong an tampi lai kan tampi lai i cu kan lakah cun atu Bible cacang Bible ca chung i kan hmuhmi hmuh leinak in pek leinak ah pek lei ah thluachuahnak a um deuh timi biafang ah khan atu ah hin kan ram nih kan miphunpi nih a ton cuahmah mi harsatnak ah hin peknak lei i ṭan kan lakmi hi thluachuah hmuhnak a si ko hnga lo maw timi te kha ti ko. Biaknak lei ka ti tikah biakinn chung kan va pek hmanh khi si rih lo. Atu i dothlennak hrimhrim ah khan dothlennak cu atu i situation kan tonmi vialte ah hin tu lio meithal cawna zong a zaw fakmi zong ei awk din awk zong kha tampi kha kha khan peknak lei ah biatak te ṭan a lami hi thluachuah a hlei in an hmu ve te ko hnga lo maw timi kong he pehtlai in tlawmpal vun na ruahnak vun kan chimpiak kho law ka duh ngai ko. Nangmah nih na hmuh khawh tawk. Ka lung ngai. Pathian bia a um dimi si. Hi hmuhlinak i pek ah hi lunglawmhnak a tam deuh timi bia hi lamkaltu a ngan pakul 35 bia a si. Hi biatlang kha a hram thawknak khan na zoh ahcun Paul rovuih bia a si. Paul nih Filipi Khrihfabu hna kha rovuih bia a chim hna i a donghnak bia Paul kha a tlaih cang lai a thah ta lai caah kha na ka hmu ti lai lo ka hmai na hmu na ka hmu ti lai lo rovuihnak bia a donghnak ka chim hna lai. Bawi Jesuh hrimhrim nih a chim. Hmuh lena in pek ah hi lawmhnak a tam deuh ee timi bia hi keimah bia a si lo Bawi Jesuh bia a si ee ti. A hram thaw a si ahcun rian fakpi tuan u law a dermi hi bawm hna u. Rian kha fakpi tuan u law na riantuan ah man na hmuhmi kha a dermi hna sinah kha bawm u. Zumnak thlai tuk u tinak kha si. Bawm hna u. Cucu Bawi Jesuh hrimhrim ah ka chimmi si. Hmuh le nak hi per per ah hi thlawpnak a tam deuh ee, lulawmnak a tam deuh ee ti ee ti. Cucaah peknak ti hi Bible hrim ah tampi a phunphun i a um i mi sifak peknak, ngata te hna peknak, midam lum te hna peknak, u le nau sinah peknak, a dermi sia peknak, Pathian cobu cheukhat cheukhat peknak, biakinn caah peknak, missionary riantuannak caah thlarau dawmi caah peknak ti a phunphun in peknak hi Bible nih a ka cawnpiak. 360 hlei a um. Bible chung peknak kong a ci ti um dih. Amah vialte a thluachuah caah lo ko. A hmuh ti ko lai. I mah tu i a dermi bawmh a herhmi a dermi kha bawm u ti Hebrew a ngan 13 a hme 16 rak zoh siat mi pakhat le pakhat kha i bawm u mi pakhat le pakhat kha i bawm u Pathian nih a duh bikmi cu amah ba tuk i mi pakhat le pakhat i bawmhmi thannak midang tuah thannak tuahmi hi Pathian nih a cohlan i raithuinak Pathian duh a tongmi raithuinak a si ee ti ve. Cucaah ka chimmi cu hi bantuk i a herhmi sinah ka pekmi vialte hi a pektu siseh a fale chan ah siseh thluachuah cu tampi a hmu lai a tlau lai lo ee ti kha Bible bia si. A hmang ko lai. Siseh seh. Maca lawm tuk kan chim lengmang ma cu kha bantuk i peknak lei he pehtlai in tampi nangmah hrimhrim hi peknak lei ah Pathian nih aan hman rua peknak lei thawngṭha chim Pathian nih aan hman rua tiah keimah pumpak zong in ka rak ton balmi si ka ton balmi te cu Zion biang na rak chim lio ka tel ve cu Peknak le thluachuahnak aan pek hrim kho ti kha keimah pumpak an peknak le kong chim kha te. Keimah pumpak aan pek hrim ko ka ngakchia pah ngai rih nain kana nazi ka upa ta ka rak i khi si ma lio khan ka thlak deng mang te cang ka phoih cang na. Keimah ta si lo ca khan ka thla deuh lo. Ka u ta kha ka u ta kha ka khi ti khan ka ti cu peknak ka lung kha a lut tuk ka chim duhmi cu Pathian nih aan hman hrim ka ti duhmi cu zei ti lai tuzan na vun chimmi kha ka thazaang ka vun lak ngaimi cu Pathian biakinn chung i va peknak zong kha a dang a um cun a dangdang mi harsa le a herhmi paoh a zaangdermi paoh pek ding kha kan rian a si pek paohpaoh a si cun thlaw cu kan thluachuahnak cu kan hmu ko lai i lawmhnak cu um deuh hrim ko lai ti na vun chimmi hrim kha keimah pumpan ka vun in lawm ngai i atu zong ah atu zan i a rak kan thliartu online a kan zohtu zong kha atu zan zong hin kan chim lengmang kan nih Hakha Rungtlang cu Rungtlang au thawng cu fundraising taktak in kan kal lem lo kan tlang au mi hi ti kan chim lengmang mi si sinain kan chim voi hra hmuh lei na peknak lei ah lawmhnak um deuh ti bantuk in cun atu zong ah khan atu ah peknak lei ah kan thinlung a um a si khan cun a si khawh chung khan a karlak te ah kan hnu lei ah a vun i tarmi number chung ah khan Hakha CDF kan fa nau le ca kan ralkap pawl ca peknak lei zong khan ṭan lak rak la rih ding khan vun chim ta ka duh i ka pa tu nai na vun chimmi kha U Siang nih tuhin Siang Kung nih a vun hngalmi kha ka lung ah vun um ngaimi cu Chinpi nih Myodaw Hakha Myodaw i sizung hman khin sibawi paruk an um rua lo ka ti keimah 2000 2003 ka chuah tiang khan sibawi hman he paruk cu chim hlah pahnih hmanh pathum man ma ka vun thei lo e Pathian nih hin peknak lei thawngṭha biatak tein na chim ruang hna hin hi bantuk in hin vawlei lei ah hin ka ti lai cu vawlei le fimnak thiamnak a neimi na fale zong an neih pinah an nupi le tiang khan na tu le ka ti lai cu te na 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 fale tiang thluachuahnak an hmuhmi si ko rua tiah keimah pumpak ka ruah e atu khan doctor paruk nangmah pawngkam ah atu hin kan chim vai hra cu Pathian kut cungah damnak cu um a si nain vawlei cung ah hin zei bantuk zawtfah nak hmanh hin in tlunh selaw Doctor Paruk nih hin an in zuanh khawh ko men le ti tiang hman kei ning ka ruah asinain a donghnak cu Pathian tu kha ṭhawnnak le damnak tlamtling ngeitu cu si atu tiang ah kum 70 le kum li na ti rua ka ti. Kum 74 man si kum nga dah si cu na vun na kum kha. Lem ama. Ah. Ko vun a vun ngai rua lo a vun a vun fiang rua lo. Kum 75 tiang na tling e ma ah hin hi tluk tiang tiang na no mi he la na na lung zong na na lung zong a tlau lo ti kei min cun ka zoh ka ka keimah ka ruahnak kha si. A zei cem hi dah a si hnga hi tluk in a ngandam mi he na tu le na fale le te nih an in thlop bul ruang ma si maw Pathian nih dah thaw an chuah ve mi hrimhrim si ngandamnak hi si lo le na ei na din mi hoi na ta phun dang deuh na ei ma na ding maw timi kha nangmah pumpak na ṭhekkhiarnak kong he vun kan chim ve law thluachuah tampi kan hmu men lai ti ka ruat. Cucaah cun kum 70 leng kum 80 lei na va panh ko bu i hi tluk in na no mi le na ṭhawn mi zei cem dah si hnga tiah nangmah nih na vun i ruah mi te kha vun ka chim ta kha law ka lawm ko hnga. Ka lawm tuk. Hi cu Pathian thluachuah si ko lai. Pathian nih a ka zaangfai thlua ka chuah caah a si. Atu zong hi Bible ka relmi zong hi mehman ka hman lo khi cu. Oh, Atu tiang hi ka mi zong hi khua hmu ti ko. Mehman ka zoh bal lo Bible zong hi a hlapi ka hmu tham ti ko. Ko ka U siang na na mit tha deuh te nak si. Tha deuh tha deuh. Pathian nih thluachuah ka pek mi a dang ngai mi atu tiang hi ka mit zong ah tha ngai. Ka kal va le va ka mit bantuk i atu hi a lo ko. Tel kho ta tel kho ko. I miamha i dok zo lo du tok i Bible ke kho mi zong hi ka ngandam na atu tiang i dam na ka hmuh mi zong hi ka lam ngai si. Pathian thluachuah sia ka timi si. I ke ei ka din mi cu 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 um hello. Pumhma khi kanmah kan nu ka pa keimah tu Laimi ei mi hi duh bik si. Bu ti gan ha ta ka du sampi ta ka du An ki mai hna te hna thum da ki dui thil ti te hna kawl ei mi hi cu ki tuk lo ti lai ei mi kha ki sa te hna hi ti chuan mi ki duh deuh ti bantuk phun si i adang thu tu ta ke ei mi di mam lo. Singai. Sia duh. Singai singai. Cucu ka lo ka vaya ka lawm tak si zei ruang dah ma cu te cu vun vun cher ta duak ka duh ti si ahcun kum 45 cung a kaimi he mit zong bak a ke a function rih mi ka ti lai cu te mit zong a ṭha rih mi hna zong ṭha rih mi cun ṭhawng ṭhawng mawng mawng ciam mai i ṭhawng ngai um hi hika zawn North America hman a har ngai mi si. I ma cu ka vun char duhnak a ruang cu nangmah he thawngṭha na chim paohpaoh ah hin a tlangpi in na kalpi mi peknak lei hi a fakpi in na aupi mi hi keimah pumpak ka theih ca hin peknak lei thawngṭha a chimmi paoh hi thluachuah nan hmu khun ko rua ti khi a petu hmanh chim lo a chimtu chinchin thluachuah nan hmu chin rua ti kha ka vun ruah ca khan mah cu te cu vun char ta duak e nangmah pumpak kong kha ka vun in halnak tu a si timi te kha vun chim ta ka duh. Van chap kho pe maw? Vun chap vun chap mah cu tuk a herhmi cu cu vaya peknak lei kong hi biatak tung ka vun ruah caah khan amah pumpak peknak bak i Pathian nih a hman ngaimi si caah khan hi tluk tiang in thluachuah a hmuh ti ka ruah caah khan ka vun langhter duakmi kha si. Utling vun pe vun pe vun pe ve. Si tu za caan i bantukin Dr. Sasa pa hna biahalnak caan ṭha hna kan neihmi hi a van ṭhat taktak a si le. Atu i ka van hal timh ning cu keimah pumpak lei si lo comment chung ca tete pawl kha ka van relmi chungah khan si le ti. Hika comment chung i ca an van chuahmi ah hin Dr. Ve Even AB kha ka van mipi nih an van in halmi tu kha si le. Mah ka chungah hin cheuhra cheukhat kan thawhmi hi raldohnak ah hmang hman hi zeitindah pumpak na ruah ning a si? A ṭha ko maw ṭha lo zeitindah na hmuh ning cheuhra cheukhat i raldohnak ah hman hi zeitindah na ruahnak a si? Leh awk a ṭha na ti si cun van let te law ti mah kha cheuhra cheukhat hi raldohnak ah hman hi zeitindah pumpak na ruah ning si pakhat kha pakhatnak an van in halmi si. Pahnihnak ah zeitindah na thlacamnak ah na hmuh ning na thlacam ning na thlacamnak ah na ruah ning na hmuh khawh ning kan ralhrang pawl hi kan tei hna la maw zei can dah a rauh lai timi kha an van in hal fawn. Cucun atu hin kan van in zoh tikah paṭhawng taktak palian taktak na si tikah hin na tlangval lio ah nai vua bal maw vuak hna na ṭhawng maw peih nai pei nai pai bal maw peih hna na ṭhawng maw timi kha kha pathum kha comment ah an van in halmi si i mah pawl cu khe na van let kho hna hnga maw? Ka ngai. Hmasa bik ah ka chim lai mi cu a hnu bik ah harnak kha ka chim sa lai. Keimah hi tika va lio cu mi thong ka si. Kanmah chan ah hi cu le hoi te hna kha um tuk lo. Ti res timi da hoi tuk lo i ka do tu lo ka hmu tuk lo i khua tia um ka si ta ka si ko. Khua pi ah um sa lo cun kal la lio ka min thang tuk lai. I thil ka phorh mi dawh hi kg 100 cui 60 cu keimah pakhat in ka phorh kho ko. Kuli tuan tia hi facang bek nih le cu peita 60 kanmah chan lio ah cu facang bek hi a ngan pipi si peita 60 bek si. Amah hi ni khat lam kal ni hnih lam kal ah keimah a cungah hi peita paruk pasarih a mi keimah puan te hna angki tong kho nam te hna keimah ei le ding facang te ka pho pai a cungah kha ka thiap a hoi i kg 100 peita 60 hi ka phorh kho i ka phorh kho ko ma kha Pathian nih a ka dawt a si ti kha pai hi cu aho hmanh a ka tei lo pai le hi cu ka ngam be lo pai lo aho hmanh a ka tei lo kha kha mi hmanh nih kum khat bia ka um i parik lio ah nupi thit puai hi pai na hi ka tuai aho hmanh ka tei lo ka tei ti hna. Hakha te ko Hakha. Hakha hi ni kum khat chung ah thau puya kono se tau kono se ni kono se tau ma kha Hakha parik tuan. Tu lio cu paina kha puai tuah i paina nupi thin ah paina poah kha keimah kha patham ka si ko. Vok a phei kha ka pe ma. Sitak sitak. Na pianthar na pianthar hlan a si pah lai cu. A dang ngai mi cu keimah hi ka tha a di kho lo. Ki lo la i puai a khi mita thaunga ti na te hna khi a tuai ho ma na ka te lo mita thaunga te ki a tlong te ma ka tha ba lo. La le ni a khua ha mi mi te ma te si. Ni ma ti da len pi me som se si. Ma ti da len pi me som som se si tlang lam pe si. Motor tu chim hlah, cycle chim hlah, tlang kal thu tum kai si, me som thre si. Mi kim ni ni li phan mi si. A thong de ni ni thum ke tu ni kha di ka phan ko. Pi la mai a tli tli zing sim la pro ka thoi zan le sum la panga ka phan la khua mu lo. Me som thre ka a tli ka tli ko ka tha ba yum kho lo ka tha ba thim lo. Amah kha aa dang na si. Cun hnu ah rawl ke ei mi hi cawhnu pong nga ke ei. Ma pakhat nu si bu nga lu cawhnu pong nga ke ei arpi pakhat asil arpi pakhat i ti ma pakhat ba de aza si. Mi da hom dum lo. Ma pakhat ba ma akza bak si. Ik dal va lu cu thung sang a meng si nain ma kha thana kha ka ram ah cuti i zom da da um tuk lo ca kha ka mi thang lo mi si e ti kha tlawmpa chim ka duh mi si. Tu ina ka chim duh mi cu cheuhra cheukhat pek mi hi raldohnak caah pek mi hi a tha lai maw ti cu Pathian covo cheuhra cheukhat hi cu Pathian bia in a kal si. CDF pe thiam si lo, pe phung lo si lo. CDF chim lo i bia in san ah ca hman i hman aw si lo. Pathian si. Cheuhra cheukhat cu Pathian covo, Pathian rian a tuanmi pastor pawl le Khrihfa upa pawl covo si. Bia in san ah zong hman aw si lo. Missionary rian tuan caah zong hman aw si lo. Hi Bible nih ka cawnpiakmi cu cheuhra cheukhat kha Pathian covo i bia in a kalpi law cheukua kha nama ta a si ti. Amah cheukua chung kha bia in san ah caah herh cu ka pek lai. Missionary riantuan caah herh cu ka pek lai. Ngahta le mi sifak bawmhnak caah ka pek lai. CDF caah a bawmh cu herh cu ka pek ve lai. Maka cho ka hmu lai ti kha ka chim duhmi a si. CDF mi cheu nih cu cheukhat cheukhat cu zong a pek siang lo. CDF ca cu tampi a pek timi a um mu. Cheukhat cheukhat cu a pek siang lo. CDF ca lo a pek hna hi Pathian nih a cohlan lai maw ti te hna kha bia ka theihmi um tawn. A cohlan ko lai. I Pathian Bible nih a ka chimmi cu dohnak hi Pathian ta a si a ti. Cucu changrelnak voihnihnak a ngan pakul a hme hleinga ka zoh tikah changrelnak a ngan pakul a hme hleinga ka zoh tikah ral dohnak hi cu Pathian ta a si a ti. Pathian ta si. Cucaah CDF tla pa si dah PDF tla pa si zong ah ka pekmi cu Pathian nih a cohlan ko lai ti kha keimah Bible ka hmuhnak a si. Cunu cu raldohnak caah pekmi tha lai maw ti Bible a va theih deuh caah si kho lai. Cucaah raldohnak cu Pathian ta a si. Sihmanhsehlaw cuka a zi ngaimi cu Israel bawi pahnih Pathian nih a thimmi a um. Pakhat cu Saul a si. Saul kha Israel bawi caah Pathian nih raldoh awk a thim ṭhami a si. Kha ral va do, Amalek ral va do law mi nih na thah dih lai. Astil alva zau a dih lai na thah dih lai timi kha Pathian a meih Pathian order pek si. Eh kal i Pathian bia batuk rian tuan lo i satil a tha deuhmi tu caw a tum a thau deuhmi vialte kha amah caah a chiah dih. Minu kha na thah dih lai timi kha a bawipa a kaka kha thah lo i a nu nih a ka hruai. Pathian a a thing ca prophet Samuel nih zeicah nang hi Pathian bia na ngai lo. Pathian duhmi na um lo. Nangmah duhning pe rian tuah hi. Nangmah covo caah pei Pathian nih donak an i pekmi hi nangmah covo na hman tah ni thawng cu Pathian nih nangmah hi nan rian an i phawrh ta lai. Hoi, khoika Amalek bawipa khan na chiah ka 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 hma ra seh ti Samuel hmai ah ra tiah Samuel nih nam nam la i a hngawh ta i a thah ta. Mah Bawipa Solomon hrim nih ka hrim nih kha thah thah kha ta seh nangmah cu Pathian nih ni duh ti lo ti. Cu bantuk i Saul siangpahrang kha donak cu Pathian ta a simi kha Pathian nih rian a pek ko nain amah miaknak caah anmah chungkhat caah anmah covo caah Pathian thawnnak kha a hman caah Pathian nih a duh lo. Tuai kanmah CDF, PDF tuahmi zong hi kanmah ṭhatnak caah kanmah chungkhat caah hman sual hlah usih. Ka ram caah, ka miphun caah ka hman taktak si ahcun Pathian hna tla lai. A pahnihnak ah Pathian nih kha Saul kha a hna kah ti caah a rian kha a phuah i David Joseph pa kha bawi caah chirti a tu that. Saul David cu a ra i Goliath thah tho ngaimi dawng ru le kha khap a saumi mi cu dawng ru le kha khap ti kha atu chan sila pe kha hlei si lai. Keimah hmanh hi peru a sau mi si i keimah dawng dawng ru le kha khap hi ka ta nih pe kha si ko. Ko le kha pe kha hlei sau mi si. A tho ngai mi si. Aho man a ngam lo. Aho man nih a do ngam lo. Singkho pawi an tuah le mai Israel ralkap pawl aho man a ngam lo. David ngakchia pa nih kei nih ka ngam ko. Dona cu Pathian ta a si. Na ngam tu rah kan i thah lai, ni wak lai ti David nih kha nam aa ken lo. Fung tia a kei Kawle nih uting man na gel thi hu a ra pia kha lung i a chep i a cal kha thah. Amah Kawle nam i kha Kawle hngawng kha a tan i a lu kha Saul siangpahrang chia a ra pi ko. Kha Pathian nih a duh ko ma kha. Amah David nih Kawle a thah mi kha Pathian nih a duh hlan. Titan na thah ti lo tu hlan ko. A ral a si ta. A ral a si ta thah ko. Tu hlan ko. I ma kha a lu kha siangpahrang Saul sia kha ko. Di Israel mi vialte kha a doi tiang mai Philistine ral vialte kha a tei dih. Khuapi te kha a hrawh dih ti kha bang ka hmangmi si. Cucaah David cu Pathian duhning batu nih ral a do caah Pathian nih a cohlan. Hi thluachuah pek i a bawmhmi a ral zong a tei dih. Cucaah kanmah Kawlram zong hi Pathian duhning batu ka do si ahcun ka tei ko lai ti ka chim duhmi a si. A pathumnak ka chim duhmi cu atu hi atu hi Kawlram buainak hin kum khat le a cheu a si cang. A bawi chik lama a dai lo. Keimah hmun dah cu mu Kawl ralkap nih inn a rawh mi te hna, inn a duah mei a duah mi te hna a tam thik lama a si ko. Amah khi a thak bu. Israel pawl cu 70 Israel pawl cu Israel pawl kha Egypt sal ah um lio ah kha kum kum saupi um lio ah kha sal i a chuak cak lai tiah cu Pharaoh siangpahrang nih kha harnak a phun phun ah tuah i Israel pawl kha a re a theiter. Nidang ah ukhe a rawhmi do kha atu cu ukhe a rawhmi facang kung kha pe ti hlah u. Anmah te nih i lap pa seh. Sihmanhsehlaw ukhe a rawhmi khu cu a rawh lai lo. Nikhat i thongkhat sia thongkhat ko aw si. Anmah nih facang kung kha nanmah Egypt pawl nih pe ti hlah u. Anmah hrim nih i lak pa seh na kha. Sari a chuah lai tiang cu a re theihnak a har chinchin kha Bible ah ka hmuh. Cu bantuk i cu re a har chinchin mi hi ka chuahnak a nai cang kha keimah nih ka hmuh na si. Sali chuahnak cu a nai cang. Kawl mi hna sali chuahnak cu a nai cang. Kum thar khi ka chuah sum lai tikah keimah ka hmuh na si ya tikah ka chon mi a si. kum thar na thau ta sia tong a tu lak ta lai thau ta lai ka ka cham dum si. Tha tho tuk, tha tho tuk. Tlam zong tlamtling hram ko seh. La pakhat na bem mi cu Israel pawl kha Babylon sal a tal mi kha kum 70 a tling deng kha sari a chuah. A thla thlai a kum mi cu 70 a luk ngai a thlai cu a luk lo. Cu ban kan mah kong kam hi 70 ka ti deng ma cang. Kawl ralkap sal ka sin kum 70 ka ti deng ma cang. Na thau sia tang wa khi cu a kum tu a tling ta lai. Ani cu a tling lo. Cu bantuk i Israel pa Babylon sal a tang mi kha kum 70 a tling deng ma lio kha Pathian nih kha a thawter ve ti ka hmuh. Hi Babylon sal a tal lio kha he tiah sal i thuan ah anai piak cu Pathian nih Israel pawl kha a siasak. Hi keimah Pathian ka ti ka pa bena khi Babylon pawl nih kha he tiah Israel pawl kha a siasak. I keimah na di lai nan ka piak lai nan dan a tuah phun upadi tuan riathinak a pek ve a si. Sihmanhsehlaw a bek ti lo. Santleka Mesaka Abednego pali pawl nih kha a bek duh ta mei a ka hlon hlon i a hlon mi tu kha thi lo i mei mei hlon ah a kan pawl kha mei nih a la di thi di an mah cu mei chungah kha bangmi pakhat he a kalmi kha ka hmuh. Mah patu kha sali chawnah na tia ka phun phun riathinak kha a cungah um. I siasaknak tawmtainak ta hna kha a cungah tampi hmuh. Sihmanhsehlaw amah lio ah kha Pathian nih kum 70 deng tling te kha sali kha a ka thuater ti ka hmuh ve. Cucaah na hmai kum sali ka thuat cak lai ti kha harsatnak atu a pum um i ka thi phan hna seh. Pathian nih caan a neihter cai ti kha ka thinlung a si. Ka lawm. Ka pa keimah pakhat te ka vun i tanh ta lai. Pakhat te tawi te hal ka zum lai kan mipi hna zong kha si a kan thei thiam maw tawi te lawng ka vun hal ta lai. Atu nai na vun chim mi ah khan ka lung keimah pumpak kha ka vun cawh bantukin ka um. E cheura cheukhat cu Pathian ta si Pathian ta pek ding timi le raldohnak cu Bawipa nih ka ta si kan tei lai timi kha ka vun theih ko na tiin ramleng in Kawlram le India in a kan zohmi tam ngai an um ca khan pakhat te vun chim ka duhmi cu America hin lahkhah kan hmuhmi kha ka pa te zakhat dah khan a lahkhah tlawm deuhmi kha fang 20 he zakhat ah cozah dah kan chuh cang. Cu lahkhah ṭha deuhmi khi zakhat kan ei ah 50 kan chuh ti bantuk kha si a kan lakpiak cang test kha mu. I zakhat ah khan biakam hlun lio i Bible ca biakam hlun lio cun lo thlaici a zuat zong ah lo tuah zong zakhat kha zakhat amah tiin lai lei zong kha lai tlang zong kha si ko kan hei kan kut ah phan ni si te America mi pawl kha kha bantuk an kut ah khan zakhat ah zakhat a phan ti lo ti khan cheura cheukhat a pe tawnmi kha lakha tlawmmi te cu cheura cheu inn man in pek motor man in pek khan phaisa tang ti lo en ti an kut chungah khan mah ca khan cheura cheukhat che tawnmi kha cheura cheukhat cheu an neih lo tik khan raldonak kan pekmi si en ti mah kha kan cohlang ma ma a kan cohlang lai maw Pathian a cohlang ama timi kha CDF ai tel lo len duh lo khi phaisa nei deuh mi ca kha cu poi lo mu a har deuh mi tam deuh kha cozah sinah khan phaisa kha pek hauh cang ca khan tampi tang te khan a tam kha cheu cheu kha chiah khawh lo in CDF ca atu bantukin CNA ca an pek ah khan Pathian ne cohlang ha maw ti an hal mi kha si mah ti kha. Oh, ama cu ka chim cu. Pathian cu cu CDF ca pe thiam si lo. Pathian cu him ya pek la. Okay. A pek la lo. CDF ca cu a pek ding cu um ko le. La kha kam da ni ko la ni ko la ama ne pek ding a siang le ta ko. Kan ngei lo en ti se. Ma kha kan ngei lo a li bi si. Li bi si. Ma pe Pathian du bi si. Li bia kha du lo. Pathian cu cu a dang te Pathian ca pek lai i be cu CDF cu cu CDF ca tha te pek lai. Bawi Jesuh cawnpiaknak um ta. Bawi Jesuh nih tiah a thim ti cu Pathian ta siangpahrang ta cu siangpahrang sia pek law Pathian ta cu Pathian sia pek u ti ta. Siseh siseh. Kan i lawm kan i lawm. Pathian cabu cu Pathian cabu kal seh. CDF cabu CDF cabu kal seh. Te ka ngei lo ti. Ngei lo um lo. Ngei ko lai. Okay, kan i lawm kan i lawm. Siseh. Cu hnu ah Pakhat keimah ka chim rihmi cu kanmah Laitlang cu Hakha hi kanmah Laitlang khuapi si. Kan theih dih. Kanmah Laitlang pumpuluk nih khuapi bik cu Hakha si ko. Hakha khi Hakha mi lawng nih khua a sak lo. Hakha min khi cu a tlawm te ca. Keimah co hi ka pu Hakha si caah Hakha khi ku ka nau le hna tampi um ve caah cang kha paw i dau zan hi ka um. Hakha khi i dau zan hi hlei zathum deng ka um. Ka dihlak i cu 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 Hakha taktak khi cu tu khi i dang um ah i dang thong ha selaw Hakha taktak khi cu thong kham na ka tling lo. Thong kua hlei cu Zotu, Lautu, Zophe, Matu, Maram, Kampala, Medak, Kawl ti si ko lai. Tutu-ah Hakha khua sak ah khin Hakha ca Hakha ca timi bia paohpaoh cu CDF ca si zong ah a dang le tampung si zong ah Hakha khua ca Hakha khuapi ca timi paohpaoh khi cu ka dihlak ka pek awk si. Keimah chim bantuk i Hakha ka si. Lailai Mirang ka si lo. Sihmanhsehlaw ka nu cu Mirang si cang. Ka pa dah Hakha si, Lailenpi ka um cang. Mirang khuapi cu Lailenpi si. Lailenpi ka um ci ahcun keimah lungthin kha Mirang lungthin, Lailenpi lungthin ka ngei cang. Hakha cu ka si nain cucaah Lailenpi khua caah a pek tam bik ding cu keimah ka si ko. A pahnihnak ka fale a si ko lai ti han. Lailenpi khuapi caah a herh bawm vialte bawlung kung dah ko Lailenpi nih a ngei lo. Keimah nih private ka cawk i tei thong khua lei ka di. Private ka cawk i bawlung mui Lailenpi pawl khi a fim ngai ve tha ngai ve oh hi tu AB nih a cawk mi si AB a pupa Lailen Thangkha Patui Hakha Bawi mini bawlung kui si ko seh ti si. Lailen bawlung kui khi keimah private ka cawk mi si. Chin Chin pine a sayua nih Bothu hungai a tuan lio ah siseh Voi le lon tuan lio ah siseh Lailenpi hi teng thau thum bawlung caah a chuah lai i teng thau thum ta ka ngei lio caah thong ni nangmah ka pek ko lai bawlung hi na nama na pu min cu si ko seh law kanmah chipi nih a nih ka pai ka lak lai ti te thong hi ka pek ka duh lo ka duh lo Dua da dang ki cawk ko ma cu Lailenpi min ka pek mi si ti ma ta ka cawk mi si ting thong ting hlah ting na tau pe le pe mu ka duh mi cu Lailenpi caah cu tam pe bawi pawl a rak tlung tiah bawi pawl la sau pe o zu zu neng nempi lu tia hna Mizo kukal te hna Kala kukal te hna Belek te hna Luci asuya ralkap chan wa atu tiang hi bam vialte cu keimah nih tau ka lak ko Lailenpi khuapi caah khi Lailenpi taktak cu khi ti ka si lo Lailenpi taktak tampi um ko Lailenpi taktak nai keimah ka fale le keimah kha a pek ding ka si ko cu bantuk i Hakha ka khuan sak a si ahcun Maram si zaw Lautu si zaw Zotu Zophin si zaw Matu Implement si zaw Hakha i na sami po ka tu Hakha na si ca Maram ka si hlah Zophei ka si hlah na khua cu Hakha si ca Hakha khuapi caah tu na pek ve lai Hakha khuapi caah tu na thawk ve lai tha si seh ngeihchia thawba si seh na pek a hau Thialia thiawa si ko si seh na pek a hau gram si lo ti hlah gram si lo ti dah khon sa gram si da cu na ni zak lo maw ti khon sa gram si khua cu Hakha cun um Hakha Korean um Hakha Korean inn sa inn na ngei Hakha a chuahmi thil kha na ei. Pek aw si tiah ti kei Hakha ka si lo, Mirang ka si, Zophei ka si, Lautu ka si ti hoi ca. Zotu ka si ti hoi ca. A phung si lo. Cucaah Hakha ma cu Hakha kan pe ti lai. CDF tla si seh, a dang le a herh vialte si seh, Pathian lei ah si seh, taksa lei ah si seh, Hakha si cang. Rika thei fiang law amah kan na thei fiang lo sia a har ngai lai. Kanmah Lailai pi tu ka si lo. Lailai pi khuasa mi vialte sabong pu zong ra sabong te zong ra Lailai te zong ra kanmah Hakha le ra Kawl pawl zong ra Lalenpi khua chung taktak Lalenpi a zing pawl nak i a pe tam deuhmi cu Kawl pawl le kanmah pawl a si ko. Tu bantuk i Hakha kha Hakha khua taktak cu minung ti lo eh. I dong thong khan man a tling lo eh. Kanmah vialte phone ka pe Hakha tu a min thua tu. Ita Hakha ning koi keimah cu Maram ka si ke lo lau tu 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 ka si ti pek na kau te kan pe lo. Ama kha khro than hu da lo. Mah tin um la cu amah ti lungpuk thi lo na nge cu na thin kha a hman lo na thi lo um da kha a hman lo ca Pathian khro thon cu kan cu lo da tan si la ti kha phiang si lo Pathian ca sia taksa ca si sia Hakha khuapi nih hiti tuah usih ti ceng pop pop cu keimah kei an si ti ka thei ang lei zong le ba lei zong ta ka lei zong na thaw na pek aw si ti kha tlawmpa keimah ka hmuhnak kha theiang pek ka duhmi si ka long ngai. Ka pa tunai na vun chimmi kha si kan hal te lai ka ti na te na vun chimmi ka lawm tuk timi kha vun chim du keimah pumpak mu atu kha atu Hakha khuathar lei lamang kha cu kan Hakha khuathar lei vawlei khi tam deuh cu lau tu Mara Zophei nih an an lak dih cang en ti asinain phaisa thaw ah khan atu tiang min he um lo ti ding se minung pahra hmanh an tho lo e hma te ka chim ah cu keimah nih ka theih dih ma ca khan tuzan i bia rak ngai mi nan si ah hi hnu ngai ding an si ah Hakha inn a bunh ko mi Hakha i khuasa ko mi kha Hakha ral ta zeng in talai tua khan cheu kha chan tli ye an khua thing an kiar hei ti bantuk kha te khuatalen vikir sna tin atu bantuk khan phaisa in Hakha in an dirpi cio lo cu ho nih dah Hakha cu dirpi lai atu nai kan pa nih chimmi kha hmaan tuk cun i thum lawng pen tang ko cu Hakha i atu i mihlun cu te kan i lawm tuk timi kha vun chim ka duh mi si kan i lawm tuk ka pa. Se a ṭha tak se ka pa na kan chimmi kha a lawm tuk. Mipi lei zong nih khan nanmah tu na bia tampi rak kan ruah ti kha an chim lengmang e. Kha a taktak te cun nanmah kha biachim ding kha kan in sawmmi hna sa nan siaherhmi kha zalong te na kan chimh lengmang khawhmi kha a ṭha ko timi te kha ka lak vun tanh ta ka duh i mipi lei zong nih khan question tete nan neih sual si ahcun a ka lak vun tanh khawh si kan vun rel pah lengmang ko tuan deuh kha kan vun rel manh deuh hlan ah khan a vun lut a vun lenmi tete zong kha vun um pa vun kan theithiam lo timi te kha vun chim ta ka duh i tunai ka pa nih na vun chimmi kha vun belh ta ka duhmi cu belh ta si loin ka chim lengmang kan chim tawn cun a cheukhat i kan i fian lomi cu kan umnak kan Khrihfabu hi North American pha zong kan Khrihfabu kan Khrihfabu sang ko ti kan philh tawn cu kan thutnak kan dirnak hi zeiti lai kanmah nih kan dirkamh lo cu dah dirkamh lai timi te kha kan philh lengmang ca khan ka pa nangmah nih ralrinnak silole theihter ṭhan na vun kan pekmi kha na cung lawmhnak tampi kan ngei timi vun chim ka duh i atu nai usiang nih an halmi kha utling kha atu ka pa ka vun in hal di ka vun in hal ve ṭhan te lai vun i ready pa la hal ti lem ah bia i ruah kha ko ca khan ti biatluang kha i ruah kha si ko caah bia bia vai kha biahlei pi cu si lo ka pa tunai usiang nih an halmi kha pumpak nih tahchunhnak ah keimah pumpak nih cheuhra cheukhat kha thawh loin uh, cheuhra cheukhat kha thawh loin CDF caah CNF caah ka pek timi kong kha an halmi an hal i na vun lehmi kha a dik keimah pumpak zong nih khan ka duh ngai na kan lehmi kha i cu rualrual in cun a um rihmi pakhat cu cheuhra cheukhat kong ah Khrihfabu ah khan cheuhra cheukhat kha pek dih a si. E an pek cio hna i atu ah hin Khrihfabu kip nih ti tluk in North America hi cu North America zong Europe zong an si ko lai ti ka zumh. Khrihfabu kip nih atu ah khan tahchun ah IDP ca an ti silole cucu ka ca khakha ca ti ral kong he pehtlai theng a si lo zong atu lio i kan caan lio ahhin cun ral lio a si caah Khrihfabu nih a ngeihmi tangka cu a tlangpi in cheuhra cheukhat le thawhlawm kha thlik a si ko ti kha a fawi nain vun theih cio kha si ko i mah tangka pawl hna kan vun phawt zamh ve mi khi tah thil ṭha a si tiah nangmah pumpak na ruat ma? Pastor na si lo caah khan Evan na si ko caah khan na vun kan lehmi kha kei cu ka duh ngai ko ti ka ruah. Cun pastor pumpak a check ke pastor pumpak pakhat nih a kan leh tiah khan pastor kha cu tlawmpal te audience nang deuh an neih caah khan nangmah tu kha cu Evan deuh na si ko caah evangelist na si ko caah khan na kan le a thiang ko rua ti ka ruah caah khan nangmah pumpak na hmuh dan Khrihfabu nih tangka kan neihmi hi cheuhra cheukhat si lo le thawhlawm deuh lawng ti a si i atu ah hin dothlennak ca dingah a herhnak poah ah vun thawh cio a simi ta thil ṭha a si tiah na ruat maw a sual tiah na ruat maw zeitindah nangmah nih na hmuh dan thluachuah a pihnak si hnga maw zeitindah na hmuh ti kha vun kan let ta law ti ka duh ko. Bible he pehtlai zing a si zong nangmah ruahnak si zong ah. Atu na hal duhmi kha atu in na ka uma cheukhat cheukhat hi cheukhat cheukhat Pathian bia in na ka pek ciami kha maw? Si, kan pek ciami kha, si kan pek ciami kha atu lio cu biaknak he vawlei lei bu he sia atu kan ram kha a chiat khat tuk caah khan a herhnak poah khan Khrihfabu zong kha bawmhnak rak hal a si. Cucaah khakha caah ti vun pek cio kha si Khrihfabu nih khan Khrihfabu tahchunhnak ah Chin Baptist Church nih thong 20 thong hra hei ti CBC Texas nih thong hra ti bantuk kha thawh cio kha si. Mah tana kha a sual ti na ruat maw zeitin nan hmuh dan ti kha si. Khi cu committee committee kha a mi si mu. Mah committee nih kha bia tha mi cu poi lo. Committee nih kha ti ta ka hlei mi ama pasta la kha tu go a hlei mi chan ha a um sia tu beles chan ha um sia cun anmah Khrihfabu nih khi oh hi cu cuka hman usih mi sifah caah mah kha pe ve usih amah kha mithi si fale hna ta va bawmh ve usih amah CDF ta va bawmh ve ti anmah Khrihfabu nih rem rua i a tuah mi cu zeimah pu nang lo a thiam ko ko thong hu nau si ko lai. Siseh seh ka lawm tuk ma cu a biapi ngai keimah zong nih mipi zong nih hal an duh ngai cio theih an duh ngai cio tawnmi si an lung awṭawm cio i na vun kan lehmi cu ṭha ngai. Khuakhang la reltu nih a ṭha ko ti pastor lahkhah pi nih a hleimi a simi an bawmhmi kha cu thil ṭha a si ko tiah na vun kan leh caah khan keimah pumpak zong ka lawm ti kha a ka la vun chim ta ka duh. Pa Ngun kha ka vun hal ta lai chikkhat te. Chikkhat te keimah. Butling ma? Butling kha se Pa Ngun kha vun hal ka duh mi cu zei lo se atu nai ah first trip ah tu varon nan van au i AK zahnih le pahra nan van chuahpi timi na van chimmi kha kum kharang lo van luan cang natin a thar bak in kei cu ka tha zang kala ka lawm timi kha chim ka duh. Meithal a ngaitu vialte zong nan ngaih ko minung zathum le se zali deng ma nan kan ngaih i AK pakhat hmanh zapi kan chuahpi kho lo lio ah te AK zahnih reng lo bang nan rak kawl mi kha keimah pumpak tu zan a thar in thazaang ka vun la i hal kan duh mi cu mah mah pakhat hi se Vaurawng na khin in au lo cun AK zong vanlawng kahnak zong drone zong a chuak lo a fiang asinain nan van au ti khan drone drone te nan van au i kan van au ti khan ralkap lei ne zitin drone kan hrawh lai timi khan rak tim ve hoi i plus le minus ti khi um i te ma ti khan kan au lo cu lai mi cu chuak bak lo rak au hlau lo ma vialte meithal khu kan chuah la meithal cu kan bei cang ahcun meithal kan nei ve cang tu ralkap he kawl holh lila kan holh cun nin la nga la kan si cang cu mu Pathian dawtnak in te kawl ralkap kha kan kham ngam ve mi kap ngam ve ti hmun kan dir keimah nih cun tampi kha keimah pumpak cu positive ngai ka ruah ko na tiin comment tete song a leng biachuak vai zong kan hei theih te khan an au tuk e ti bantuk um tawn e mah ti khi nangmah nih ta zeitin na ruah timi te kha hi pin ah kan au rih ko lai ma ta chunnak ah zei kan cawk rih hnga hei ti bantuk project ngan pin ha vun um kho rih i te nan au lo le theih si hoi lo vun au le ralkap nan rak theih dih ve hoi mah kong te nang ma pumpak zeitin na ruah timi te kha a ka vun hal ka vun duh ngai mi si mipi zong le tampi chim mi. Oh siseh Pu Siang bia na van khal ṭhan le tampi ka lam tuzan cu hi kan kan pa cem um tikah hin keimah tu kha cu bei ah chim tam lo mah tu nih van chim se lo comment te zong ah khan ka van hmuh tikah cucun kei hi CNF kai telnak hi a biadang tete van pehpar lo awk kha ṭha pah lo le ti van zuang pah ko ning law kai CNF i ka ram le miphun ca ti kai telnak hi Ngaingai ti cu kei cu cathiam sangmi zong si lo, mipi hmai zong ah biachim holhrel zong hi a tuah balmi zong ka si lo. Le ka nervous kho tuk lo, mipi hmai ka dir ah hin ka tha thir. Ka chim kai timhmi hi ka palh peng. Veikhat ka chim cangmi khi neh hnu va nolh ṭhan i ka duh ang khi ti phun in um pengmi ka si le kai ka ngamh lo bu te bakin ram le miphun ca kai tel si sawmmi ka si. Zeihmanh fimnak zong ka nei lo, thiamnak zong ka nei lo. I comment ah khan tawi tein an van ṭialmi chungah khan van van bei ta ka duhmi um le mipi nih comment nih hiti bia an van kan halmi van leh ta lo hi cu ṭha lo le mipi nih tampi khan rethei ngai in an kan zoh tikah hin an van ṭialmi te comment kha ṭha tein van tuah lengmang ka hau le ve ah economy lei i kai peknak hi zeidang si lo le tuan te i ralkap CNF ralkap kan tlawm tuk tikah khan kan pu le pawl nih ve ceasefire an tuahnak kha ṭhahnem ti lo hriamnam kan ceh hau ko la cu minung thazaang kan her e an ti lio ah khan thazaang ṭhawn ter an timh tikah kan zam dih hna. Kha caah khan khar thok khan aw a si kho lo hi te cu cun bei ah CNF zong hi economy lei kan ṭhawn lo cun si kho lo timi ruahnak ka neih caah khan keimah pumpak ruahnak ten 2017 ah khan ki chim ko si lo ti zeihmanh thu ding um lo le dollar thong hlei nga ka rak i ken le 2017 ah khan atu i economy le tuahnak ding ah ka ti le atu Camp Victoria ah khin nga kan hna tuah kan rak thawk. Cu lio ah cun CNAP General Secretary he khan kan rak i zul i Pu Thla he khan kan rak i zul i ti cun nga kan tuah hna kan rak thok. Cu ah cun nga kan kan tuah lawng si lo khan vei tank kha India tuahmi JCB 60,000 le ti bak ka JCB bak kha kan rak cawk i cu ka rak caw hlah si lo atu ah khin minung 800 te pawl hna ka training zong kan pe kho hna lo, camp zong khi kan rem kho hna lo mu. I kha bantuk si vau rong ah kan van au tikah khan tunai na van chimmi ah khan van van kal si lo kan nih Laimi cu kan au lo ah khan cun kan chuah bak lo. Kan thawhmi fangkhat zong kha khoika thla phak timi kha thei kan duh kan duh kha bantuk kha kan si tikah khan cunglei nih media hna cu au phung si lo meithal cawk kong hna au hlah an in tlaih hna la an kan ti bu bak khan hru hru hrang hrang kan cawl lo cun molh nawn i kan cawl lo ah khan cun ho hmanh kan tho la lo ti kan theih cah khan Dr. Bawi te pawl he vau bak ah kan hnulei bak ah meithal kha kan i kan i tar dih. Cu lio cun vau rong hmanh kan i tha lo, meithal kan i tar hnulei ah vanlawng kan ah kan i tar khati bak khan zanchiar kan rak au le khati kan au thawng mi nih khan khi mipi tha kha thazaang a pek. Cucun ralrong nih khin phaisa an van thawk kan kuat thluahmah kan tuah thluahmah kan tuahmi pawl kha mipi nih an hmuh tikah mipi zong an tha tho le khi bantuk te khi tampi kan ram le miphun ca thazaang si ṭhiamṭhiam ngaingai ti cun Kawlram cozah zong nih Russia ah vanlawng te pawl ralkahnak a cawk ah a phuan ko cu an chim ve thluahmah ko cu. Cu tikah cun kan nih zong kan i thuh tuk a si kan cun kan sinak an kan thei lo tuk ah khan cun ṭha ve hlei lo mu va chim viar ding cu si hlah e kan zat zeima zat tal kan chim lo cun kan miphun cu kan tha tho ve fam lo cu te cun kan chim herh ko tiah kan ruah ca kan chim hlah chim hlah tiin kan thlauh cuahmah bu kan chim le kan chim mi thawngin minung tampi kan tha tho ve le mi midung kan i lawh lo nak te kha kha te kha si ve. Cu caah cun kan ṭhanchonak zong kha a si ve ko rua. Cu caah cun kan au paoh le chuak ve deuh mi cu kan au ko la te timi kha kei cu ka ruahnak si le tu hnu zong ah hin ngaingai ti cun kan au mi nih hin mirum pawl phaisa nei deuh pawl khi a va kheng rih hna lo. Phaisa a thomi pawl paoh ve tu hin mi sifak tete ramdawtnak a neimi tete lawng a cawl ko hna cu. Kan ram ca hin atu ah hin vaurong chung i a lutmi hmanh khi million a 20 ma ka ka ti cia cu ka thei lo cu hrawng hrang zong si cang kho men mu. Tampi a lut cang. Khi vialte a thomi khi a harmi deuh te lawng nih kan thawh rih. Tam tuk a tang rih. Kan thawhmi hi 20% minung nih hin kan tho rih la lo cu tluk tuk an si. Cu ahcun kan ral zong hi a ngan deuhdeuh si le kan ṭhawng deuhdeuh rih lai timi hi kei cu ruahchannak ka nei le kan au thluahmah rih ding zong si tiin kei cu ka ruah ning a si. Cucun phaisa kan thawh tik zong ah hin kan thawhnak kan tuahmi a langh lo tuk rumro hin kan ṭhangcho ve lo cu. Cun naite zong ah kei cu i camp ah khan ka va tlung. Ka hong kirnak khi khoi May thla di June thla thok ka hrawng khan ka hong kir cu mu ka hin le thla khat hrawng ka va um le cu tikah cun kan rianṭuanmi vialte camp i rianṭuanmi vialte kan cawlcanghnak vialte ka va hmuh dih tikah meithal kan neihmi zat zong Khi phaisa hi ka hin a phaisa fundraise lawng ka tuah le kan kuat ah khi ka hmun ah a sining a hmaan ma hmaan lo ti tiang kha kan theih ve lo cu ṭha lo ka ti le hmun i ka va cawlcang tikah khin balance a ummi te pawl ṭha tein mipi nih phaisa an thawhmi kha a hmunhma te ah a sining tein a cawlcang dih ko timi kha fiang tein ka va hmuh tikah khan keimah zong kai lunghmuih ve. Cucaah cun kan rianṭuannak hi tha tho ko kan ti. Sinain kei cu ka tuan deuh ka van chim bantuk ka tlamtlin ruang le khi vei ruang khan si lo le ram dawtnak in mah pumpak te hi ti keimah phaisa bak a cawl pengmi ka si. Ka chim ko la tu hin ram le miphun ca CNF rian ka ṭuan rong he dollar 60,000 hrawng bak ka dih cang keimah pumpak bak in. Cucaah cun keimah te ai zuam sawsawh mi si mi hmai ah lar duh le pakhat khat ruangah hiti ai telmi ka si hrimhrim lo timi zong kha van chim chi ka duh le zeicah ti hi kan comment ah hin ceu van par pa timi nih khan hna hnok lam se chuak zau se halmi te kha si hi bantuk comment te pawl hna van tial tikah khan a nuam ve lo tikah khan van chim chi ka duh le lar kan duh ruang le that kan duh ruangah khan kan i telmi si lo le te le ṭih bu te le har bu te in kan ram le kan miphun caah mu a herh ko ti ca khan khi manh lo bu te kan i telmi cungah khan mipi zong nih khan rak kan theithiam ve u law timi kha van chim si ka duhmi si tampi kai lawm. Sidiam sidiam. Si minung cu mah ca cun vun chim zong kha hau pah vun rel zong kha hau pah sin zapi ah tua minung hika ngaitu zong cu tampi kan sin kan thei dih ko hna te mi tampi cu phaisa zakhat zani chuah te hman har re na dollar thong som na lai tlang caan vun chuah cu upan um tuk timi te kha vun chim si ka duh mi si cun kanmah tu zong tuzan kan som mi kanmah hoi le kom min som si lo khan CNA le rianṭuantu dirhmun zong na vun si tikah thana i peknak tete la cun rianṭuannak pehtlai kha ka vun sawm pah mi si cun kanmah CDF zong karlak tete ah kan harnak ah kan bawmchantu si na vun si ca khan ka vun sawm mi si ti mi te zong kha vun tan si ka duh mi si atu lio ah cun kuan kan herh caan um bom kan herh caan um supply kan herh caan mi hi bantuk tete khan mipi zong nih vun theih ding ahcun atu Pu Ngun Tling kanmah te pawl he cung in tha te pehtlaihnak kan nei ra kan do ti hna timi te kha vun thanh chap kha ka vun duh mi si ma ti sin pa ngun kan hal ta ko lai vu khatin lai mi hi te ma la ma fak he kan duh lo ti si la ke hi chu US ram tu chu vun i fak pa hau te CDF ralkap he ka vun uar ngai vi hna le tu he kan hnu lei ke khat thlup ka tar hna he hmailei ahcun se sine camp tiang cun a phan i hmailei hna caan ṭha cun camp tiang hna zong khan kan tlawng te lai i atu tiang ah Hakha khuapi khi vun mah le si kho tawk tin kum khat meithal tharan ku ti va phak cun na tunai na vun chim bantuk khan i kinen zal lio khan Hakha cu i khi hmanh kan nei rih lo cu hnu ah kum hnu ah thlali thlanga hnu pi lawng kan vun zalh i hi dirhmun dirhmun kan si Hakha CDF kan ralkap police te nan hmuh hna timi te le hi ti deuh kha ti deuh timi zong kha na ngei ma cun atu hin a kan zoh mi hin tam ngai ve Hakha CDF ralkap hna khi ti i thapeknak te zong kha nangmah hmurka tein vun ka chim piak hna lo timi te kha ka vun duh ngai i na thiamnak in te se. Hello hello siseh. Ka lawm. Si a biapitnak cem ah a dirmi in si Hakha CDF pawl hi mu. Cucaah cun hika CNF lei kam in tuan deuh ka van chim bantuk hika vaurong hna in biatak tein rak cawl hlah si law ka chim cang ko kha mu kha dirhmun lawng a rak si tikah khan CNF lei kam zong i hiti bawmhnak van pek duh zong ah khan Hika i kan i daih lo tuk ahcun hika le khatlei van kalter nawl lemang kha cu thil har taktak mi si mu. Cu lawng zong a si lo. Atu ah khin CNF nih cun kan Chin rampi huap in rian a ṭuan tikah khan hmun khat ka lawng ah khan fak tuk va ti lo khan mi cheukhat bianabia ah khi kan nih kan neih niam deuh mi hna kha cu vei van hrial deuh i khatlei tu hna van duhsaknak caan zong khi a um ve tawn. Cucaah cun khi annih hi cu anih hi cu kan i neih ko le hei ti mu ka chungkhar ah kei hi hi cu ka fale an si ko le cucaah cun hika lei tu a vuivai deuh mi hna hika lei tu hna biapi deuh le hika lei i a rat hlan deuh annih tu hi duhsak hmasa ko hna seh ti bantuk caan kha a um. Kha bantuk a si tikah khan hika i Hakha CDAP ummi vialte zong nih CNF lei hmun in duhning bantukin kan halmi tete zong siseh a tlamtlin lonak a um zongah khan lungsau tein hngah khawh zong kha kan i zuam a hau ve. Hmailei caan zongah kan nih hnga cu ngaingai te ahcun CNF le hi hika lei kan rianṭuannak vialte kan i pehtlaihnak ah khan midang nakin connection a ṭha deuhmi neimi kan si. Cu pinah Hakha CDF hna cu a bik takin Hakha khuapi bak a kilvengtu nan si. Ral do nan dohnak zong a tam taktak, a re thei taktakmi zong nan si. Nunnak thisen chuakmi tam taktak nan si tikah CNF le IO zong in a thimi vialte zong siseh upatnak kan in pek hna. A ṭuan lio cuahmah mi zong upatnak kan in pek hna. 100% support CNF le nih kan in pek ko hna. Kan in nan duh ning bantukin kan tuah khawh lomi cungah khan ngaihthiam kan in hal hna. Hmailei kan i zuam cuahmah, tampi kan i zuam cuahmah mi um ko. Atu CBC le an i zuammi lawng si lo, tanglei hrimhrim in kan i zuammi tampi a um ve ṭhiamṭhiam. Kha kha bantuk pawl hna tlamtling um ahcun hmunkhat te rian kan ṭuanṭi peng ko lai. Kan i lo ko, kan i tinhmi ai lo, hmunkhat te rian kan ṭuanṭi lai. Kan tei hlan lo cu hnulei zong a tolh kho ding zong kan si lo. Cucaah cun hmunkhat te artlang tein kan ṭuanṭi hna lai. Thil hme tete khan khatlei khatlei i vuivai sawsawh si lo, hmailei tu ah khan nor chin lengmang i tim hna si. Tlamtlin lo dang a ngaihthiam i zuam cio hna si timi zong kha forhfial pah he van chim ka duh le kei hi pi forhfial zia zong ka thiam lo, biachim zong zia zong kha ka thiam lo ngai le cucaah cun zei si zong ah hmun khat te ah rian ṭuan ṭimi kan si. A bikin biatak tein hmailei ahcun hinak ṭhawng chinchin in connection zong neih ṭhat deuh kan i zuam hna lai. Hmun khat te ah rian ṭuan ṭi zong kan i zuam peng zungzal ko hna la timi kha van chim chih ka duhmi si. Tampi kai lawm. Siseh kan lawm taktak i Vaurawng team nih Hakha CDF ca zeitluk in dah nan ṭan ti cu vawleicung pi theih in a si. Chim hau lo khi si kan i lawm tuk. Cun hika comment zong kan utling le Dr. Bawi cu kan in zumh tuk hna e tiah an in van ti kan i lawm tuk. I rak zum mu. Keimah he cun ke 2000 2000 a thei a kom cangmi kan si hna. Dr. Bawi si zong ah hi innpa te kan si. Pa Ngun si zong ah timi te kha van chim ka duh. Keimah he ka chim voi hra ka si Pathian nih hin Hakha ca rak ka chiah ca hin Vaurawng ka rak luh no ka rak luh lo si tiah ka ti hna e. Vaurawng pawl nih thong li te cu an rak kholh lio hin Kalaymyo ca khin ka rak tang tuk vila Kalaymyo le khin iki pali hrawng ka rak kuat man man ve ke mate mah hnu khan tu hi Hakha in a rak ka ṭhial mi si ka te Pathian khuakhan ruangah kanmah kawifa pawl kawi le dua pawl kan i ṭhennak kha Pathian nih hmunhma dang te rian a kan khinh ruangah si timi te zong kha tuzan zong van chim chih ka duh. Hmailei zong ah rian ṭuan ṭi ding kan si hna i Pangun caan na rak pekmi cu kan i lawm tuk timi te kha van chim ka duh. I kan pa kha chikhate camera vun off i kan pa na kha cun 2023 ah cun teinak kan hmuh ṭheo lai vun ti Pangun nangmah tak vun hal tuah lai. Atu i kan vun cawlcangh ning le a chungin nanmah a cawlcangmi nan si ah 2023 hi cu kan tei lai a timi hi na video hrawm kho ma? Kei hi 2022 chung kan tei lai ti deuh in ka rak ṭang e zeitin nang na ṭan deuh timi te kha ka vun hal ta lai binuam ah. Si beya zei ko Pathian anung Pathian a biami kan si tikah Pathian kut in Pathian bia le i a rami pohpoh hi kan ngeih kan ngeih kha hau i cucaah cun hika hin kei cu Dr. Sa Sa apa even AB Zathang i a chimmi hi kei cu ka pom bak tu hlan i a rak tuahmi si cah khan mu cu lo zongah atu ralkap pawl dirhmun kan zoh tikhan an re theih ning kan zoh tikah atu ah hin an i timh ning ahcun atu kanmah Laitlang vialte atu muya ti chung bak ah hin ho lak viar kha hlan khan ho Laitlang ummi khem le zeilo vialte rawk dih dih an i timhmi si cu kha pawl kha pakhat hmanh an tuah kho lo anmah tu an sung le an beidong taktak cu mu tu ah hin mu kha kha si kha si tikah atu atu hin kan van theih dingmi cu kan ram chung ah hin CNF zong siseh mu fak tukin kan cawl duh rih lo cu khuapi chung lei cawlnak zong kha thazaang biatak tein atu hi an i thok ka lawng si. Atu khuapi chung atu Rangoon hei ti bantuk khi Mandalay hei ti bantuk pawl khuapi chung cawlcanghnak zong kha a kar chin thluahmah kho men kanmah lei lo in mu hmun dang lei in khati si tikah cun kanmah lei nih kan van cawl chin khat lei in van cawl chin khat lei kan ur kan erh tonh dih hna ahcun sau cu an celh la lo i tukum chung hmanh tukum chung cu a va dih cuahmah cang tikah hmaikum lei hna hin cun biatak te khan a van kal ah hin cun hmaikum chung ah cun a dih khomi si ko timi cu kei cu hika hin kan pu cem nih a chimmi kha cu ka ṭawmpi khawh ko aw. Kan i lawm tuk si a ngaitu vialte hna zong se tu kan pa AB chimmi so Pu Ngun Tling na vun chimmi zong kha an pahnih chimmi kha vun fonh in te 2023 chung khi cu ral kan do ti lai lo ti bantuk ruahnak kha van nei law phaisa kha van hne deuh ko tuah usih timi te kha kan sawm ve hna te van tho tuah usih timi kha a hleice in tu thla zong ah biatak tein Hakha ca an rak ṭang i sangkip in phaisa tam ngai chuak cang kan kut chung a phan cang ni kum nakin tukum kan thawhmi let hnih let thum bak si tu hi Hakha ca zong ah te van ṭang ko rih usih timi te kha tawi te kan van sawm hna i hmailei zong ah khan pa ngun he kan i sawm ṭhan te lai hmailei ah tu caan ṭha Vaurawng cu zeitin tala zohtu a thawng thawng in nan van nei hlasa thiam ṭha ṭha zong nan nei kanmah sin vun ṭhu cu vun ro car pah lai kan nih hi sanatein kan lawm timi kha a chung ral do bak ve mi kan si ca khan caan na rak pek mi kha phu ko timi te kha kan chimh mi khawh mi si lo kan pa kha ka pa AB kha tlangkawm bantukin biachim ding ka vun in sawm lai i tunai na vun chimmi pawl khan ṭha tuk i mipi tampi nih tuzan ah na bia an ngai i atu i rian an ṭuan cuahmah liomi ramleng mi an si ah cun ramchung i kan ralkap hna an si ah khan biachahnak te thapeknak rak kan ngeih piak law macun tuzan kan caan hmannak kha nangmah nih thlacamnak te he thluachuah peknak te he na kan khar piak te lai timi kha ka van in sawm. Mah hlan ah khan ka pa, mah na chim lai te khan vai kha vun tan ta law ti ka duh ngai. Hi kan online vun hal mi si vai ah Evan AB kha rul nih a cuk i Evan AB zeihmanh cang loin rul tu a thi timi kha thawngṭha na chimnak hei ti bantuk an theih rua mah kha rul nih an cuk i rul tu a thihnak kong kha mah te kha na vun kan chim chih te law tiah atu kha online vun ṭial ca khan zapi nih theih an duh ve sual ah ma cu te cu vun kan nolh piak chap te law tiah. Ka lawm kha rul nih a ka cuknak kha Pathian nih a ka auhnak a si. Ka pehtharnak a si. Ti ka ka chim duh. Kei hi ka chim bantuk i ka ngakchia ka te kum 12 hrawng ka si lio ah hi ka nu a thi. Ngahta ka si. Cucaah Pathian hi ka ngakchia ka nu thi ka te ka duh ngai i Sunday school zong hi ka kai thluahmah ko. Biakinn zong ka kal lengmang ka pung ku hawm ngai te. E ka ngakchia lio kha a pe thanmi ka si ko lai ti. Ka thei tuk si lai. I Sunday school a kai zong hi ka huam ngai ka episode bal lo. Thla ka cam bin poah ka kal lema pumna poah hi i ka kal ba hnu ah hin Sunday school ka ton lio ah cawnpiaktu saza pahnih hna nih ka cawnpiakmi cu Bawi Jesuh vailamtah ah a thah lio ah a khen lio ah misual pahnih Titus le Dumas a rak khen ve i Australia a ummi Titus nih kha na khuaram na phan tiang rak ka philh hlah ti a sualnak kha a ngaithiam timi kha ka cawnpiak. Hi Titus cu mifir a si, damiah a taimi si, mi a thahmi si ti kha ka chim. Si ahcun keimah nih bia ka tuah. Titus hi sual aa ngaichihnak zong a chimmi ka hmu lo. I Bawi Jesuh nih nihin ah nihin ah keimah sinah paradise ah na um cang a timi hi zei ruah dah ngaithiam? Misual a si, mi a thahmi si, mifir a si, kum 30 chungah ram ah damiah khauso si ti ka hal. Ka hal tikah a thi lai deng ah kha aa ngaichih e tikah ka chim. Bawi Jesuh an i ton a thi lai deng ah kha aa ngaichih ti ka chim caah kha cia cu kanmah zong hi kalva ka si. Du to ka sol ko lai, nungak si siseh, zu ka ding lai, phe ka ka lai, ka fre lai, mi sual ka tuah ko lai i ka thi deng ah khi Bawipa ngaithiam lo tiah ngaithiam lai maw ka ti. An ni ngaithiam lai ka ti. Ama cawnpiaknak kha ka pom sual caah cawnpiaknak a hman lomi kha ka le khan sual caah amah nih tho in kha kei hi ka rawh cang. Zio ko ding phe ka ka beri sa kutket kutket ngai Mosa ka ma ti po sia si cha ale ka ka India le kha ka bakal mi kut ka ka zo ta ka tam ka mu boi pawl kut na ka zo ta ka tam ka mu ama than le tu siapi pakhat ah India ta ka ta khat si sia khuapi pakhat ah inn ah a si ah keimah thawk kut ka nama ka hmuh ka hmuh i khua lei ka rak kir. Khua lei ka rak kir i lampi ah Kawlram le India ram nesa lungpuk le theipu khua ka kha lampi kha um lo i a pik pah i amah ka kira lo kha zan ah sumalam pakua dam i kira lo kha lam lam cung ah kha hmuphia hmu amah ka hmu lo i a tang ka luk i rusai ni kha hmuphia kung kha a tolh rua a tolh rua ho a au i amah kha ka va zoh ti ahcun amah kha ro si ti kha ka thei lo. Kei cu vaku va a si rua ka ti. Vaku timi va kha a si rua. Kai awk kaa tim. Kai awk kaa tim lio ah kha keklei kuti kha dami kha ka tlai ka ka van i orlei kuti kha a hnulei ka tlai lai ka ti lio ah kha a rak ka cuk i ka leng ah hin a ka cuk i a rak ka cuk ta rung se ti ka thei ta. Ka tlai lai ka ti, ka tlai lai a lu kha ka ser lai ka ti, ka tlai ma lo a tlai a tli ta. Ama a fak zia cu thei kho chim tisa i ka pum vialte ka tuisa lo ama tluk i fa lo ti si ka chum te ka kang. I keimah mit rul nih chawphawk nih rul nih a cuk i a thimi kha mi pahnih ka hmuh. Cu hnu ah uico pakhat a cuk i a thimi ka hmuh pathum. Keimah kum ka hmuh caah ah tuzan cu ka thi lai. A tluk i a fakmi rul ka cuk mi ka thi hrim lai kha ka lua um ca. Amah lio ah khan langna ka hmuh. Langna ka hmu i mi pakhat kha ka hnulei ra. A pum cu ka hmu lo, aw ka thei. Ka fa, zeicah na ngei thlah? Nangmah na zumhmi cu ka thi lai deng ah tita batu i thla ka cam lai i ka ka ngaithiam ko lai na ti ka ta. Thla cam cang ti si. Thla cam ha. Ti ka ngaithiam lo ka te ka ngaithiam lo thla ka cam i amen ka pek a te mi pakhat ra ho ca. Oh tita thla na mat na lo lo. Tita cu pia thar cia i kum 30 chung ram ah um cia mi si. Vailamtahnak ah pe thar lo. Kum 30 chungah pia thar cia i ram ah um cia mi si. Nangmah Abby kha zei ni ah na pe thar taktak chim tuah ka ti. Chimnak ka thei ti lo. Cuti ah kha ka hmailei kha pakhat angki a rangmi aa hrukmi a ra i mah vanmi si rua ka ti. Tu hi nangmah caah caanṭha a si timi hi atu lio bantuk si lo. Nangmah caah caanṭha cu na dam lio kha Pathian peknak caah caanṭha a si. Atu cu caanṭha kha a luan ca. Cucaah nangmah cu atu na thih si ah cu hell ah na tla ko lai. Cucaah thlacam law, Bawipa, atu tuzan ah rul nih a ka cukmi ah hi ka nun ah hin ka kham ko. Ni thong cu nangmah rian ka ṭuan ta lai. Nangmah ka biak taktak i nam Pathian ka biak ta lai ti biakamnak tuah law thlacam ka ti. Eh ka ti thla ka cam ta tiah kha ka luak he te ka choi ka luak ka luak i rul a sik a sik ve te kha ka luak ngota ta ka luak i ka ka vialte a hma dih ka lei vialte a hma dih bia ka chim hon ti lo khua kha anai pa tlai me thum khau lai khua le kha zan ah kira i sumla pa kha kira pha kira phani thai kha salewa siyum le kalpi ni sri siwa ka iki ama kha ara dam si e ka chim duh mi cu ama ro nih ka cuk mi kha Pathian nih a ka auhnak si ti kha teti kha ne ka chim duh mi si ama nih thong kha kei a pe thar ka si ti kha ka chim duh. Ka lawm tuk. Atu na usia nih a vun veimi kha nangmah nih thazaang peknak le na siaherhmi kha vun kan chim piak law thazaang peknak na siaherhmi paoh cun nangmah nih a donghnak ca thla rak kan cam piak ve law tiah zaangfah kan vun in nawl. Ka lawm ngai te. Caan a sau pah ca i ka chim tuk dia lo minute 5 kho ka chim lai. Hi Matthai a ngan 19 a hme 9 le 9 i 30 tiang ka zoh tikah Bawi Jesuh nih Hi vawleicung nunchun ahhin keimah mi keimah ka ram caah rian a nu le a pa, a u le a nau, a lo le inn le a lo kaltak i a nupi le a fa kaltak i ka ram caah riantuan taktak mi cu hi vawleicung nuchun hrim ah hin a lek takhat i a cungah thluachuah ka pek lai timi bia hi. Amen. Cheuhra cu kha si lo. Hi bia hi cheuhra cu kha pek na si lo. Missionary ta pek na si lo. A chim duhmi cu taksa ah a herhmi siseh, thlarau ah a herhmi siseh, Pathian ram caah ti si. I Kolose a ngan pathum, a hme pakua le pathum pali ka zoh tikah na rian tuahmi vialte hi minu caah ka tuan ti, minung caah ka tuan lio ti i ruah hlah u. Na rian tuahmi vialte hi Pathian caah ka tuah ti lungput kha ngei u law ti. Amen. Ka rian tuahmi vialte hi keimah cu CDF ka si, keimah cu misifa ka si, keimah cu ngahta bawmtu ka si ti hlah u. Hi vialte hi na rian tuahmi vialte hi minung caah ka tuah ti ruah hlah. Bawipa Pathian caah rian ka tuan lio ee ti lungput kha ngei u law tiah Kolosa a ngan pathum a hman pakua le pathum pali ah ka hmuhmi si. Pathian bia nih. Cucaah hi Matthai pahleikua kula kua kua sum chungah a ka cawnpiakmi Jesuh cawnpiak ai tong hi thlarau le taksa vialte fonh i a ram caah kaltak nganmi ka miphun caah ka Kawlram caah ka Lairam caah hi Pathian ram caah kaltak nganmi hi a chim duhmi si. Keimah kum 30 chungah thawngtha ka chim. Lo ka ngei lo. Khua ka tlawng. He ka Chinpi ne Mandalay tai, Sikai tai, Makoi tai, Chinpi ne Mizoram, Mizopi ne, Rakhai pi ne vialte ka thawngtha ka chim. Cu lio cu keimah ka lung a ummi cu mah bia tlang hi si. Pathian rian ka tuan ah hi cu a lak seh law Pathian a can te ah cu keimah cung ah siseh ka fale cung ah siseh thluachuah ka pek ko lai ti ka zum ko. Sihmanhsehlaw midang cu chim hlah. Kanmah Lalenpi ah ummi Khrihfa upa a cheu le pastor pawl hmanh nih keimah ka nupi si ah a ra i a chimmi cu na vapa he a kal sualmi si a ti. Na vapa he a kal sualmi si. A nupi fa zong ei awk dah a rua lo. Ei awk dah a lo lo a ngei lo. A khua ko le ma ama pumpak pawkhim na la kawlmi si a kal sualmi si ti tiang hi kanmah Khrihfabu hmanh nih hi a cheu ti keimah kha a kal sualmi ti ka hmuh tampi um ko. Sihmanhsehlaw keimah cu kaa lawm ko. Hi Bible ka hmuh caah ka hnangam ko. A caan an ti ahcun Pathian nih a sang bik hmun ah ka chiah ko lai ka ka hngalh ko. I atu cu tehte khan ba tuk i Pathian nih kanmah Mara ram ah cu thluachuah a pek ding pakhat ka si ko lai. Ti kha ka hmuh na si. Cucu ka chim duhmi pakhat. Cucaah u le nau hna, atu ka ret mi vialte inn le lo, nu le fa, inn le lo, khua le Oh, vun cat ta rua. Van tlang kawm nak ti se van lak lo ngai ti te. Se kan vun nga ko la lut than cho ko la da. A vun tap ta si. A rak lut ko kha than ah. Tuan te an mah lei cu si kan singka te si pa cu kan lawm tak. Tha cha. Si Tha tha. An thei maw? Thei thei thei. Oh. Paul nih a chimmi bia rian fakpi ṭuan u law a dermi hi bawmh u timi zong hi cheuhra cheukhat peknak a si lo. Rian fakpi tun uh a dermi kha bawmh a herhmi kha a dermi ti si. Amah cheuhra cheukhat kong si lo. Rian fakpi tun u law tuan i na hmuhmi kha taka kha chawva kha a dermi bawmh a herhmi ca kha bawm u. Bawi Jesuh nih a chimmi cu pu le nagi pek le hi thluachuah a tam deuh, lulawmnak a tam deuh a ti ee ti a ka cawnpiakmi a si. Cucaah atu i rianṭuannak vialte hi Pathian nih a cohlan lai i kanmah ka ram a ka tha lai tikah cu ka zapi batu tu i inn le lo kal tak i nu le pa kal tak i khua le ram kal tak i Pathian rian an ṭuanmi ka ram caah aa pekmi vialte zong hi a caan te ah Pathian nih tampi thluachuah ka pek ko lai ti zumh usih law taka i a pekmi siseh pumpak i a kalmi siseh ka le lei le ka i taktak i ka ram caah aa pekmi siseh mah kha Pathian nih a ka cohlan ko lai. Amah kha pahnih na theih awk cu Saul siangpahrang le David siangpahrang batu kha Saul siangpahrang thinlung kha kanmah seh um sual hlah seh. Kan tla kan kan tiah hi kanmah chungkhat pumkhat thannak caah tuan hlah usih. Saul batu tuah sual hlah usih. David bantuk i Pathian bochan i Pathian le ka ram caah rian tuah usih. Pathian nih ka cohlan si ahcun ka um lai i ka hlawhtling lai i lulawmhnak kha ka ram ah a chuah lai i a tuantu ka dihlak cung zong ah thluachuah tampi Pathian nih a ka pek lai tikah zumh ngamnak ngei usih law tikah a donghnak ka chim ding a si. Tuzin ah hi ka bia he siseh a dang dang ding ah siseh ka ram le ka miphun caah bia chimnak vialte cu Pathian nih kan zapi caah thluachuah pek ko seh. Amen. Kha kha ka tam lai. Amen. Bawipa anu Pathian tuzin chan tha na ka pek i e kanmah Hakha Rangka pawl nih tuzin ah i komhnak le biachimnak caantha chungah hin caan a hramthawk a lai a dong tiang Bawipa nangmah Pathian nih na ka hruai khawh i bia chimnak lehnak halnak vialte cungah Bawipa nangmah nih a ngaitu le a chimtu vialte cungah Bawipa Thlarau nangmah nih bia na chim lai i Kanmah nih a tling lo i ka chim i kanmah nih a tling lo i ka ngaih. Na sal pawl nih a chimmi cu kei nih thawngtha bia cu ka phun i Apolasa nih keimah phun ciami cu ti a tuai i thannak thawnnak a pektu cu Pathian si ti bantuk i tutan ah Bawipa tutin tutan ah bia ka chim nak ngaimi vialte hi nangmah thlarau nih ka thinlung ah thawnnak ka pek cio law ka ram le ka miphun vialte caah le Bawipa Pathian nangmah pennak ram caah zumh tlak i Bawi Jesuh nangmah na ka cawnpiakmi bia zeidah ka ei lai dah ka din lai zeidah ka ai lai timi hi a bia pek i ruah hlah u. Pathian pennak le a ram ca i hmasa bik ah tuah u. Nanmah herhbawm vialte cu Pathian nih a pek thiamthiam ko lai ti thawngtha bia Matthai a ngan paruk a hme 33 pakhat i pathum tiang ka hmu bantuk i Bawipa nangmah pennak le ram caah rian tuantu na sal tha ka dihlak in si a pektu le a tuantu vialte cungah zong na biakammi thluachuah kha tampi in ka pek hrimhrim ma timi bia zumh ngam nang i Johan ngan pahleinga a hme pasarih ah nanmah ka chungah um law ka bia hin a hmunh siahcun na duhmi paoh na ka hal ko ka pek hna lai ti bia kha zumh ngam na i cu vialte cu thin ah a teitu thanmi Nazareth Jesuh min thla kan cam Pa Pathian. Amen. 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 Kan lawm tuk. Ni lawm tuk le siseh ni lawm. Kan zapi cung kan i lawm. Ka pa AB ni cung kan i lawm. Pu Ngun Tling ni cung kan i lawm. Cun hmai zarh siloin thaizing kip tu zarh pani he Hakha khuathar sang ne chan hman lai. Hakha khuathar re khuabawi kan ti lai ma anmah le upa bochan mi biachim thiam an tling lai cun an mino hlasa thiam he an ra lai. Ei zarh pani zong kha kan leng ṭhan te u tiah kan sawm hna. Nan zapi in mangṭha u chun ṭha dih u. Ka lawm. Tha tha. Thiam kai.